א גוט מארגן מיטוואך פרשת ויקהל פקודי, but גיימער לערנען מיטוואך פרשת ויקהל. קודם וויל איך באגריסן יעדן איינעם, שכוח פאר אלע feedback וואס איך באקום, אפילו יעצט ווען איך בין דא אין די פרעמד באקום איך אסאך, זייער אסאך מענטשן געבן מיך feedback, קודם אויף די views, מענטשן זאגן מיך איך האב זייער ליב די views, so האב איך באשלאסן היינט וויל איך ענדיגן אביסל א אנדערע view, אזוי קען מען זען די בוימער אין די back. און די יא די music וואס די הערסט אין די background איז מיין cousin לעיזער גרינוואלד פון צפת, צו שוין געהערט זיין music דאכט זיך מיר אין די חנוכה טעג, ער מאכט gorgeous music, ער איז אויך א פאסטעכער. he reached out to me אז ער דארף האבן העלפ דארטן because ווייסט דאך ס'איז נישט גרינג יעצט אין ארץ ישראל און די שעפעלעך דארפן וואסער דארטן, מ'האט אפגעשפארט די וואסער, זיי דארפן האבן, so איינער if anybody wants to contribute and reach out to him or to contribute I'll put his וואס זאל איך לייגן? זיין phone number? זיין email address? זיין Quick Pay? עפעס וואס קען העלפן? ס'נישט קיין סאך געלט פאר אמעריקאנער standards but פאר א farm אין איזריעל it איז, כ'ווייס, עפעס א טויזענט דאלער צו וואס, וואס מ'דארף האבן, so anybody who wants to help would be a big קידוש השם, אז פון די אידן וואס לערנען תורה חק לישראל האבן געהאלפן אידן אין ארץ ישראל וואס זענען דארטן אויף באמת אויף ארץ ישראל אויף די באדן ארבעטן די ערד. anyways, איך גיי יעצט אריין call ן יעצט די בחורים, די ישיבה. so מיט די music גייט זיך ענדיגן יעצט. ער מאכט gorgeous music, די music הייסט אנא בכח. גוט שבת, גוט שבת. ס'איז שוין מיטוואך, קען מען שוין זאגן גוט שבת. באם באם באם. יעצט גיימער אריינרופן די בחורים. און היינט איז אויכעט, וואס איז היינט? היינט איז כ"ב אדר. א גרויסע עולם איז געווען אין ליזשענסק. אז די זכות פון זוכה געווען א טאג ביז היינט, א זכות פאר די חתן כלה, און חתונה געהאט ביי די חבץ, איך בין נישט local צו ווער ס'דארף, זאל צו גיין זאגן אלס ביי מיין נאמען, און ער זאל מתפלל זיין טאקע אז די זיווג זאל עולה יפה זיין, זאל לעבן גליקליך צופרידן צוזאמען שלומי חתן. זאגט די משנה, מסכת כתובות פרק ו'. מציאות איז נישט אבער א פרוי טרעפט א זאך די מעשה ווערט אדער פארדינסט מיט אירע אייגענע האנט ארבייט. פלאן פון איין קען קיין די ווייב אויף איר מאן. אז איר מאן האט קאנטראל איבער די finances. זיי האבן מיך אריינגערופן און איבערגעגעבן אז מען האט מתפלל געווען פארן גאנצן ציבור, פארן גאנצן עולם, און יעצט גייט מען באגריסן די בחורים, זיי ווייסן נאכנישט אז אונז record מיר שוין, מ'גייט גיין געוואר ווערן אלעס אין איין מינוט ארום. ס'איז אלעס ברוך השם amazing, און שכוח פאר די טויגליכע, די local טויגליכע וואס האבן מיך געמאכט א coffee דארטן. א גוט מארגן! גוט מארגן! so, זאגט די הייליגע פסוק אזוי, וואס האב איך געוואלט נאך פארציילן זאכן? כ'ווייס נישט, but כ'האב דא מענטשן וואס ווארטן אויף מיך, so כ'קען נישט עכט, כ'האב נישט די free time ווי מ'זאגט צו קענען יעצט עכט עכט שמועסן, but לאמיר אריינגיין גלייך אין די חק פון פרשת פון פרשת ויקהל יום רביעי. זאגט די תורה, את מזבח העולה, ער continue ט ווייטער מיט די ליסטע וואס נאך מען דארף האבן דארטן פאר די משכן, את מזבח העולה, די מזבח פון די קרבן עולה, פארוואס הייסט עס קרבן עולה? ווייל דאס איז געווען וואס מען האט געגעבן די גאנצע קרבן אויף דעם, אבער עס איז געווען נאך קרבנות וואס מען האט ארויפגעלייגט אויף דעם מזבח, נאר איינס וואס מען נוצט רוב רוב זאכן דארטן נוצט מען עס דאס אזוי ווי איינער זאגט דאס איז די coffee cup, ווייסט איך מיין? איי מען קען טרינקן מיט דעם אויכעט אנדערע זאכן, אבער וויבאלד מען נוצט עס פאר coffees קען מען עס רופן די coffee cup. מזבח העולה ואת מכבר הנחושת, דאס איז די קופערנע נעץ, אשר לו, וואס איז געווען צו די מזבח, את בדיו זיינע געשטאנגען ואת כל כליו, אלע זיינע כלים. את הכיור, די קעסל, ואת כנו, און זיין base, די base פון די פון די פון די פון די כיור. די כיור איז געווען א א וואס מען האט געוואשן, און די קאנע איז געווען אונטער וואס זאל גיסן ארויף די וואסער. את עמודיו, זאגט זאגט דער תרגום אזוי, ית מדבחא דעלתא, די מזבח פון די עולה, וית סרדא דנחשא דיליה, ית אריחוהי, וית כל מנוהי, אלע כלים, ית כיורא, וית בסיסיה, די base, די קאנע איז די base. זאגט די פסוק ווייטער, את קלעי החצר, די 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 קלעי איז די די פיראנגען, יא, די פון די חצר פון די הויף, את עמודיו, זיינע זוילן, ואת אדניה, אירע שוועלן, ואת מסך שער החצר, און די פירהאנג פונעם טויער פונעם הויף. ית שרדי דרתא, ית עמודי, וית סמכא, וית פרסי דתרע דרתא. את יתדות המשכן, די יתדות איז די נעגלעך פונעם משכן. וית יתדות החצר, און די נעגלעך פון די חצר, פון די הויף, ואת מסריהם, און זייערע שטריק, אלעס וואס מען האט געדארפט נוצן צו, ווייל די משכן האט מען געטראגן און געברענגט, ס'איז געווען א mobile עבודה, ס'איז נישט געווען מען האט עס געלייגט אויף איין פלאץ פאר אייביג, במילא איז עס געווען א זאך וואס האט געדארפט קענען ווערן צענומען, געטראגן, צענומען, צעטראגן, ס'איז געווען, ס'איז געווען נעגעלעך, שטריק מיט זאכן וואס מ'האט געדארפט האבן, און דאס אלעס לייגט ער אריין דא אין די אין די item list, אין די material וואס מ'האט געדארפט האבן. ית סיכי משכנא וית סיכי דדרתא וית עתיניים, יעצט ווייסט שוין וויאזוי זאגט מען נעגלעך אין אראמיש, סיכי, okay. זאגט די משנה, זאגט די חומש ווייטער, את בגדי השרד, דאס זענען די קליידער וואס מ'האט גענוצט צו באדינען, לשרת, לשרת, צו באדינען, האב איך שוין אמאל געזאגט אז לשרת, לשרת, לשרת איז למד שין ריש, דא איז עס סוף, אדער עס קען אמאל זיין למד שין ריש ו' סוף, אין ענגליש זאגט מען באדינען וויאזוי? ל service, שין ריש ו' סוף, ל service, לשרת באדינען בקודש, מיט הייליג אין הייליגקייטן, את בגדי הקודש, די הייליגע קליידער לאהרן הכהן ואת בגדי בניו, צו אהרן הכהן און די קליידער פון זיינע קינדער לכהן צו באדינען. ית לבושי שימושא לשמשא בקדושה, ית לבושי קודשא דאהרן כהנא, וית לבושי בנוי לשמשא צו באדינען, צו זיין א גוטן שמש פארן אייבערשטן און פאר כלל ישראל. זאגט די פסוק ווייטער ויצאו כל עדת בני ישראל מלפני משה, געדענקסט אנהייב האט זיך אנגעהויבן די פרשה פון וויאזוי ויקהל ער האט צוזאמגענומען יעדן איינעם, נאכדעם וואס ער האט שוין געענדיגט זאגן אלע זאכן דארטן, זענען זיי ארויסגעגאנגען, די גאנצע געמיינדע יעדער איינער איז ארויס פון דארטן פון פאר משה. ונפקו כל כנישתא לבני ישראל, די בני ישראל מקדם משה פון פאר משה. ויבואו, יעצט קומען אריין די די builders, די ערנסטע חברה, די וואס דארפן די טויגליכע פון די משכן. ויבואו כל איש אשר נשאו לבו, אלע מענטשן וואס זייער הארץ האט אים דערהויבן, וכל אשר וכל, מ'קען נישט פארפאסן א פאר זייער, וואס אלע אנדערע קען מען זיך אזוי דורך שמוגלען, but א פאר זייער מוז מען זאגן, וכל אלע אשר נדבה רוחו אותו, יעדער מענטש וואס זיין רוח, וואס זיין גייסט האט אים באוויליגט, הביאו, זיי האבן געברענגט, את תרומת השם, די אפשיידונג פונעם אייבערשטן, צו האבן שוין גערעדט, תרומה איז תרם השם, די אויפגעהויבן דעם אייבערשטן למלאכת אוהל מועד, צו דער ארבעט פונעם אוהל מועד, לכל עבודתו, און צו זיין גאנצע ארבעט, און לבגדי הקודש, און צו די הייליגע קליידער, ואתו כל גבר דישראל ליביה, וכל די אשלימת רוחיה יתיה, אייתי יסף רשותיה, קדם השם לעבודת משכן זמנה, ולכל פולחניה, און אלע עבודה, וללבושי קדשא. און צו די הייליגע קליידער. נו ווי גייט מען אונז ווייטער? straight up צו די בנין בית המקדש וואס איז יעצט אזוי אויף די symbol, מען ווייסט נישט, כאפט אליינס נישט אז ווען די שונאי ישראלים ברענגען עס ארויף, זיי ברענגען עס ארויף לגנאי, זיי ברענגען עס ארויף אונז אראפצוברענגען, אבער דער אמת איז אזוי, די גאנצע גאולה וועט זיין א public event, ס'גייט נישט זיין קיין private event ווי זיי משיח וועט קומען נאר צו די אידן אין די corner, די גאנצע וראו כל עמי הארץ, די גאנצע וועלט וועט זעהן דאס, ס'גייט זיין א global event, ווי אזוי מאכט מען עס זאל זיין א global event, די אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן וויאזוי עס ווערט א discussion פון די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט זעהט ווי די גאנצע ווי יעדער איינער ווער ס'האט נאר א broadcast שטעלט זיך קעגן די אידן. און די אידן ווערן ווערן ווייניגער און ווייניגער חשוב אויף די וועלט, אויף די אויגן פון די וועלט, און נאכדעם קומט אראפ די די התגלות כבוד שמים, און די בית המקדש ווערט געבויט, עס איז דאך מורא'דיג, דאס אז זיי רעדן דערוועגן, דאס איז שוין א צייכן און ווייזט מען אז אז דאס גייט, דאס איז די discussion הייבט זיך אן שוין, רבותי גרייט זיך אן, גרייט זיך אן, מען האלט שוין אט אט. זאגט דער נביא יעצט מען גייט וויאזוי מען בויט די בית המקדש, די instructions שטייען שוין פון 3000 יאר צוריק, צוויי און א האלב טויזנט יאר צוריק ווערט שוין געברענגט די instructions פון דעמאלטס בית המקדש, און אונז האבן שוין פאריגע וואך געלערנט די בית המקדש השלישי פונקטליך וויאזוי מען זאל עס בויען דורך יחזקאל. יעצט גיימיר אריינגיין ווייטער דא, מען רעדט וועגן די מכונה, געדענקסט די מכונה איז געווען א special זאך וואס איז געווען געמאכט special פאר די בית המקדש, די משכן האט עס נישט געהאט, און אונז גיימיר יעצט זען וויאזוי ס'איז געארבעט דאס. וזה מעשה המכונה, ס'איז געווען געמאכט די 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 דאס איז די געשטעל, דאס איז די blueprint פון דעם, מסגרות להם און מסגרות בין השלבים, ס'איז געווען ווי הייסט עס נאר די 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 רעדל האט א rim, יא? די rims איז געווען צו זיי, און מסגרות בין השלבים און rims צווישן די steps, אזוי ווי א לייטער steps. אזוי געווען צווישן דעם, ועל המסגרות, שוין, ודיין עובר בסיסאיו, דאס איז געווען די base, גדן פון להון, גדן פון בין שליוויו, ועל המסגרות, און און אויף די rims, אשר בין השלבים וואס איז געווען צווישן די steps, אריות בקר וכרובים, איז געווען אויסגעמאלן לייבן, אזעלכע pictures פון לייבן, פון רינדער, בקר, כרובים, און פון כרובים ווייסט מען שוין וואס כרובים איז, כרובים איז אזא baby face, און פליגלעך קומען ארויס, און דאס אפילו די גוים try ען עס נאכצומאכן, זיי זעען די art פון די גוים, דאס איז א baby face, מיט פייגעלעך, מיט מיט birds, מיט baby face, דאס קומט פון דא, דאס הייסט אין ענגליש רופט מען עס א cherub, זיי נעמען עס פון די ווארט כרובים, cherub, כרובים עליונים, מלאכי עליון, so די כרובים איז אויך געווען, עס איז געווען אויסגעמאלן דארטן pictures, אויף די מכונה איז געווען pictures, און די מכונה איז אויך די היינטיגע אין ארץ ישראל אין עברית רופן זיי מיין איך א car א מכונית, יא מאכט sense? איך ווייס נישט מיט חיולי איך קען נאך נישט קענען די זאכן, but דאס איז איינס ס'איז געווען א vehicle, די גאנצע זאך אזוי ווי מיר יעצט זעהן ס'איז געווען א vehicle דאס, און ועל המסגרות און אויף די און אויף די ווי האט מען עס דא? אה, און אויף די איז געווען אריות בקר כרובים, איז געווען געמאלן לייבן, רינדער און כרובים, ועל השלבים כן ממעל, און אויף די steps איז געווען א base, מען זאל אויפשטעלן אויף דעם פאס, ס'איז געווען אויסגעשטעלט אז אויף דעם האט מען ארויפגעלייגט אזא פאס, דאס איז געווען אונטן איז געווען די base קודם, און אויף דעם האט מען ארויפגעלייגט די פאס. ומתחת לאריות, און אונטער די לייבן, ולבקר און אונטער די רינדער, להיות מה לויות איז געווען אויסגעמאלט אזא באהעפטונג פון קליינע קופערנע ווי הייסט שטעקעלעך אזוי ווי א לייטער אזעלכע דינע דאס נאר די אנדערע זייט איינע לעבן די צווייטע און מעשה מורד. לאמיר זען ווי די תרגום זאגט עס. ועל גדנפיו דבין שליביו ציור אריה והון, תורין אקסן וכרובים און cherubs, ועל שליביו קנתא מלעיל ומלרע לאריה והון ולתורין מדבק עובד כיבוש. וארבעה און פיר אופני נחושת קופערנע רעדלעך למכונה האחת געווען פאר יעדע געשטעל, וסרני נחושת און קופערנע ברעטער, וארבעה פעמותיו כסייפות להם מתחת לכיור, און די פיר corners זענען געווען אזוי ווי אקסלען אונטער די וואסער פאס, הכסייפות יציקות די אקסלען, די shoulders, יציקות, זענען געווען געגאסן מעבר איש להיות, פון יעדע זייט פון די אקסלען איז געווען אויסגעמאלט א באהעפטונג פון קליינע אזעלכע שטענגעלעך. וארבעה גלגלי, גלגל איז א גלגל, א רעדל, נחשה פון קופער לבסיסא חדא, צו איין base, ונסרין דנחש, וארבע קופערנע נסרין, וארבע זויתי כתפין להון, ומלרע לכיורה, כספין מתכין, ככבש עובד דיבוק. ופי און דער וואס האט אויסגעשטרעקט מבית לכסורת פון אינעווייניג צו לכסורת צו די קרוין און מעלה און העכער באמה איז געווען מיט איין אייל, ופיה עגול מעשה חן אמה וחצי האמה, די ברייט פון די רינדעכיגע לאך פון די קרוין איז געווען געמאכט אזוי ווי די רינדעכיגע פון די אנדערהאלב איילן פון די ברייט, וגם על פיה מקלעות, און אויך אויפן זוים ארום די לאך איז געווען אויסגעמאלן בלומען, ומסגרתים מרובעים לא עגולות, און זייער די rim זענען געווען פיר-עקעדיג און נישט נישט רינדעכיג, נאר די מיטן איז געווען רינדעכיג וואס האט מען געלייגט ארויף די base, but אלעס אנדערש איז געווען square. ס'איז געווען א square back אלע. למד א', וארבע גלגלי למדרע לגנפיה ואשדות. גלגלי בבסיסו ורימי דגלגל חד אמתא ופלגות אמתא, און מעשה האופנים כמעשה אופן המרכבה, און די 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 מלאכה פון די רעדל איז געווען אזוי ווי די מלאכה פון די רעדל פון די מרכבה, וואס האט מען שוין געלערנט וואס שטייט אין יחזקאל וואס ער האט געזען מיט זיין וואס ער האט געזען מיט זיין מיט זיין vision דעמאלטס, און שלמה מיט זיין חכמה האט געזען וואס יחזקאל האט געזען בנביאה, און אויף דעם אופן האט ער געמאכט די רעדלעך פון די מכונות. ידותם וגבוהם, זייערע הענטלעך און זייער מיטן, וחישוקיהם און וכשיריהם, הכל מוצק. אלעס איז געווען, די הענטלעך און די מיטן אינעווייניג, די לאך וואס איז געווען אריינגעשטעקט די הענטל וואס רופט זיך גב, אינדרויסן די גערומרינגלעך פון די רעדלעך און די שטעקעלעך וואס בינדן צו די קליינע אינעווייניגסטע רינדעכיגע חלק פון די דרויסנדיגע ארומרינגלעך, אלעס איז געווען געגאסן אין איין שטיק אזוי. זאגט די הייליגע. שלמה מלך אין משלי. מלך יושב על כסא הדין, א קעניג וואס זיצט אויפן כסא הדין, אויפן שטול פון דין, מזרה בעיניו כל רע, שפרייט ער אויס פאר זיינע אויגן אלע שלעכטס, מיינט א מלך, מען קען אויס מאכן א מלך בשר ודם. וואס ער זיצט אויף כסא הדין, וואס מיר וויסן אז דעמאלטס קומט דאס איז צרות דעמאלטס, אלע scary זאכן קומען ארויס, און נאכדעם דא אויך אז אז מ'קען עס, רשי זאגט מ'קען עס טייטשן אויך אז די אייבערשטער, די קודשא בריך הוא, ווען די אייבערשטער זיצט אויפן אויפן מידת הדין, אויפן אויפן מידת הדין דעמאלטס דעמאלטס קומט ווי מ'זאגט קען זיין אלע justice קומט אן. מי יאמר זכיתי לבי, ווער קען דען זאגן איך האב איך האב שוין אויסגעלייטערט מיין הארץ, טהרתי מחטאתי איך בין ריין פון זינד, who can say that? יעדער איינער, דער אייבערשטער ווייסט דאך אלעס וואס גייט פאר, אפילו וואס וואס איז אין public מאכט איינער איין image, און אין די private קען עס זיין א אנדערע זאך, אדער אדער קען זיין אז ער try ט צו זיין א you know א וואוילע ערליכע אלעס, אבער ווען עס קומט צו certain זאכן האט ער נסיונות, למשל ווען ער קומט צו ער פארקויפט אין די market, און אמאליגע צייטן נישט געווען אזוי ווי היינט אז מען האט געמאכט טה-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 טה און ס'ווערט אלעס גלייך אליינס, נאר וואס דען, מ'האט גענומען א חלק פון זאכן, מ'האט ארויפגעלייגט אויפן וואגשאל א שטיין, אויף די שטיין איז געשטאנען א פונט, און מ'האט געמאסטן די זייט, און טאמער ס'איז געווען equal, איז געווען אז דאס איז אמאל א פונט פון מעהל. יא וואס געשענט איז, איך קען נישט וויסן, וויאזוי קען איך וויסן אז די שטיין איז א פונט צו נישט? איך מוז דאך גלייבן, right? יעצט, וואס איז טאמער איך האב צוויי שטיינער, און איינס שטייט א פונט און די אנדערע שטייט אויך א פונט? אויף איינס שטייט א קליינע פונט, איינס שטייט א פונט און ס'איז ווייניגער ווי א פונט, און איינס שטייט א פונט און ס'איז מער ווי א פונט. so דארט ווי ס'איז מער ווי א פונט, דארטן גיי איך נוץ איך די פונטעלע ווען איך קויף איין, און איך זאג יא איך דארף נאר א פונט, און ער לייגט אריין ס'אביסל מער ווי א פונט און ער נעמט עס, ווען זיי פארקויפן נוצט ער די אנדערע פונט, ווער ווייסט דאס? ס'איז זיין אייגענע secret, ער האלט עס באהאלטן אין זיין אין זיין פונט שטיינער האלטער. واحد ديالو النافع ديال القصابي اييه هاد النافع هذا ديال البلاد لا ديال البلاد هذا النافع ديال so די אלע זאכן דער אייבערשטער ווייסט די אלע זאכן, so זאגט ער דא אזוי, אבן ואבן. איפה ואיפה, צוויי מינע scale שטיינער, און צוויי מינע מאסן, sizes. תועבת השם גם שניהם, די אייבערשטער קוקט, האט נישט ליב די אלע זאכן ווען מען נארט אפ און מען scam ט איינעם דורך דעם. דאס איז אבן ואבן, און די תרגום זאגט מסקלא און מסקלא, א scale און scale. קילא וקילא, א קילא מיט א קילא, דאס איז צוויי אנדערע מינע sizes. next פסוק, גם במעלליו יתנכר נער. אויך א יונגע קינד ווערט דורך דערקענט דורך זיינע זיינע טוענגען, אם זך ואם ישר פעלו, אויב ס'איז קלאר, אויב ס'איז pure, אדער ס'איז just, ס'איז just זיינע ישר, just, ישר, okay, זיין זיין ארבעט, זיין ווערק. אוזן שומעת, דער אויער, דער אייבערשטער הערט צו, אלעס הערט צו, ס'איז דא א אויער וואס הערט, ועין רואה און א אויגן וואס זעט, השם עשה גם שניהם, דער אייבערשטער האט ביידע באשאפן. ס'מיינט צו זאגן ביידע, ס'מיינט צו זאגן נאך א פשט, אז א אויער וואס הערט אויס מוסר און ער גרייט זיך צו change ן, אדער א אויג וואס זעט עס און עס קומט ארויס פון יעדע, און ער זעט וואס וויאזוי צו קענען change ן זאכן ווייטער, די אייבערשטער זעט די אלע זאכן, די אייבערשטער pays attention צו אלעס וואס גייט פאר. נאכדעם דא נאך אסאך פשטים וואס ס'מיינט צו זאגן אז אמאל איז זייער שווער געווען צו מסביר זיין, וואס הייסט א אויער זעט, א אויגן זעט נישט, קיינער נישט דא. היינטיגע צייטן איז אלעס זייער קלאר, יעצט רעד איך דא, איך בין דא אליינס, אבער ס'איז דא א אויג וואס זעט, און די אויגן וואס זעט דא גייען זען דארטן נאך 10,000 מענטשן באלד. so וואס געשענט איז אז די זעלבע זאך איז, איך קען יעצט רעדן דא, און אויף די hotline וואס מענטשן פרעגן אסאך מאל, מ'זאל זאגן די number אויכעט, seven one eight four hundred, seven one eight צו eight four five? seven one eight four hundred seven seven six nine, so איינער וואס ווילט עס יעצט, ער וויל אראפלייגן די אויערן, די אויערן, און ער וויל צולייגן נאר די אויערן, קען דאס אויך טון. so קען ער אריינגיין צו seven one eight four hundred seven seven six nine און צוהערן פון דארטן. so in other words, אז היינט איז שוין גרינגער צו פארשטיין, די חפץ חיים האט געזאגט ווען מען האט געברענגען די technology אויף די וועלט ווען מען האט געברענגט האט ער געזאגט אז דאס איז אלעס נאר אונז צו קענען מסביר זיין קלארער וואס אונז האבן שוין געוואוסט פון פארדעם פון ספרים קדושים וויאזוי דער אייבערשטער קען אלץ צוקוקן אלעס און זען אלעס, מען קען עס איבערמישן נאכדעם און אויפמישן נאכאמאל פאר אונז צו זען, און מען גייט גלייך אריין דארט, ווען מען קומט ארויף אויף יענע וועלט איז דא א אופן וויאזוי מען קען גיין, אזוי ווי היינט קענסט עס מסביר זיין, מען גייט ארויף גיין אויף די link און מען גייט קענען גלייך זען דאס, מען גייט ארויף די history און מען זעט דאס און דאס, אזוי פארשטייט מען עס היינט, but guess what, אונז זעמיר נאר אין די beginning פון technology, די וועג ווי עס גייט זיך change ן technology אין די נעקסטע צען צוואנציג יאר, אונז קען מען זיך נישט משיג זיין, ווייל טאמער איינער וואלט געדארפט מסביר זיין די א טאג א טעגליכע twenty four hours וויאזוי ס'גייט צו צו א צו א מענטש היינט אין אמעריקע פון די היינטיגע צייטן פון תשפ"ו פון twenty twenty six זאגסטו אים דאס אין twenty twenty זאג מיר וויאזוי ס'גייט נישט אין twenty twenty אין twenty o six אפילו אדער אין nineteen ninety six ביסטו מסביר פאר איינעם וויאזוי ס'גייט צוגיין א טאג און ס'וואלט אפילו וואלסט זיך פארגעשטעלט פון different technologies וואלט נישט געווען אפילו אין picture די מינע זאכן וואס אונז האמיר היינט, און דאס איז נאר די beginning יעצט, ווייל די AI איז הערשט יעצט געבוירן געווארן. אויף פאר די וועלט, פאר די פאר די public eye. So וואס ס'גייט געשען אלץ אין די נעקסטע 10 20 יאר, אונז קען מען אפילו נישט טראכטן מיט די היינטיגע אויגן און די היינטיגע אויערן וואס איז זיין דעמאלטס. אבער אין די ספרים זעהן מיר אונז ווי זיי האט שוין גענוצט דעם אין די language ווי אוזן שומעת ועין רואה, די אלע זאכן זעהן מיר אונז אז מ'האט שוין פארדעם געזאגט זאכן וואס איז געווען שווער פאר א plain ער המון עם צו פארשטיין וויאזוי ס'איז possible, מ'האט געמוזט גלייבן אז ס'איז דא עפעס אין די הימל אזא מין זאך, מ'האט נישט געקענט משיג זיין. אבער היינט מיט דעם אלע זאכן קען מען שוין זעהן אסאך מער קלארער וואס ס'גייט פאר און וויאזוי ס'גייט זיך change ן, און אזוי ווי מ'קוקט אויף צוריק, מ'געבט מען א קוק צוריק און מ'זעהט, טאמער קען איך מאכן, עס קוקט אויס אז לויט די speed פון technology היינטיגע צייטן, און די וועג וויאזוי מ'קען אלס מאכן היינט שוין מיט אלע technology, קוקט אויס אז אזוי ווי, זייער אינטערעסאנט, אז 1000 יאר צוריק ביז 100 יאר צוריק איז נישט געווען קיין גרויסע שינויים, אבער פון 100 יאר צוריק ביז 80 יאר צוריק איז געווען אסאך שינויים, און פון 80 יאר צוריק פון ביז ביז 20 יאר צוריק איז געווען ריזיגע שינויים, פון 20 יאר צוריק ביז יעצט איז געגאנגען נאך אזויפיל סאך שנעלער מער ווי פון 1000 יאר צוריק ביז 100 יאר צוריק. כאפסט וואס איך מיין? So פאר 1000 יאר זענען געגאנגען די זעלבע אייזלעך, די זעלבע פערד און די זעלבע וואגענער, מ'האט געמאכט די וואגענער אביסל שענער, די די אביסל ס'זאל זיין אביסל מער א צודעק אביסל מער, די די ווענט איז געווען אביסל בעסער גע paint, די floors זענען געווארן אביסל מער שטיינער געמאכט, אבער די טעכנאלאגיע וואס איז ארויסגעקומען, טעכנאלאגיע! די אלע זאכן זעט מען עס אויף אזא מין speed יעצט אז ס'גייט אונז מאכן אויסקוקן ווי די stone age ווען ס'וועט קומען די נעקסטע wave פון technology, ס'וועט מען אויסקוקן אזוי ווי די אלטע צייטן, צו מען פארציילן פון אונזער היים, די אלטע היים, מ'האט געדארפט האבן א כלי אויף יעדע זאך, מ'האט געוואלט רעדן צו איינעם האט מען געמוזט האבן א עכטע א כלי, א גאנצע א גלאז אין טאש, זיידי ווי האט מען עס גענומען? ס'האט אריינגענומען אין טאש, וואס הייסט? און וואס טאמער מ'האט געוואלט רופן ערגעץ און מ'האט עס נישט געהאט אין טאש? האט מען נישט געהאט! אויב מ'האט עס פארלוירן איז געווען א גרויסע גרויסע זאך, מיט זייער שווער צו משיג זיין אפילו יעצט, אפילו פאר א joke ס'איז שווער צו שטיין. Okay, כ'וויל נישט מפסיק זיין אינמיטן. אהא. Next. פסוק י ג. י ג, רעדט פון י ג, האב איך איינגעוויזן א אינטערעסאנטע זאך. יואלי שטערן מיך איז געוועזן נאכט צום מהר. א אינטערעסאנטע זאך, א רב, ס'איז עפעס א רב, א מגיד, איך געדענק שוין נישט זיין נאמען, און ער איז מסביר דארטן א אינטערעסאנטע זאך, זאגט ער, קוק אן, שטעל זיך פאר עס האט א זייגער יעצט, א front פון ענק, נישט די digital זייגער, א זייגער, שטייט 12, יא, שטייט 12, איינס, צוויי, דריי, פיר, פינף, זעקס, זיבן, אכט, ניין, צען, 11. So דו קוקסט אן 12 זייגער, דו גייסט, נעמסט די צוועלעווער מיט די איינזער צוזאמען, וואס איז איינס לעבן 12? איינס. וויפיל איז 12 מיט איינס? 13. יעצט גיי איינס, די לינקע זייט פון 12 איז 11, די רעכטע זייט פון איינס איז א צוויי. יעצט נעם דעם עלעווער מיט דעם איינזער, וויפיל איז, איך מיין עלעווער מיט די צווייער איז וויפיל? 13. דו נעמסט די צענער מיט די פירער, צענער מיט די דרייער איז 13. די ניינער מיט די פירער איז 13. די אכטער מיט די פינעווער איז 13. אזוי א גאנצע צייט אויפן זייגער, א גאנצע צייט ליגט ביי דיך די number 13 אויף די level, וויאזוי דאס נאר מאכן, טאמער גייסטו טאק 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 טאק, דאס איז א גאנצע 13. That's וואס איז דא אויף די אונזער זייגער נאר דא 12 numbers. אפילו איז דא 24 שעה א טאג, ווייל ס'איז דא 2 מאל 12. יעצט וואס איז די 2 מאל 12? ס'קומט אונז דערמאנען אסאך זאכן. קודם כל די 13 דערמאנט אונז אז אונז דארף מען האבן אהבת ישראל און אהבת השם, ווייל די ווארט אהבה איז גימטריא 13, יא? א' היי, ב' היי, איז 1 plus 5 plus 2 plus 5, עס איז 13. So עס קומט אויס אז אונז זעמיר א גאנצן צייט, וויפיל עס קוקט מען אויפן זייגער, what time is it? It's 13 אזייגער. Mean to say is time to love, time צו ליב האבן איינעם די צווייטן, און ליב האבן דעם אייבערשטן וואס איז אלעס איינס. קודשא בריך הוא וישראל, אחד. אחד איז אויך 13. א', ח', ד', 1 plus 8 plus 4 איז 13. So אלעס איז דא אונז מסביר צו זיין אז אונז ליב מען צו צו וואס? אהבת השם, ואהבת את השם אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. און אונז זעמיר אלעס, ישנו גם עם אחד. אונז זעמיר עם אחד. אונז זעמיר עם אחד. אונז זעמיר א פאלק פון 13. פארוואס? ווייל אונז זעמיר בני אברהם יצחק יעקב און בני שרה רבקה רחל ולאה. נאר דו קוקסט אן אברהם, א' ב' ר' ה' מ', יצחק איז פיר אותיות, י' צדיק ח' ק', יעקב איז י' ע' ק' ב', אלעס צוזאמען איז 13. So אלע פיר, דריי אבות, אלע אותיות איז 13. דו נעמסט שרה רבקה רחל ולאה, האסט אויך שרה רבקה רחל לאה, 13. So וואס געשען ווען ס'איז דא 13 plus 13 איז 26. אלעס ליגט צום אייבערשטן, זענען בני אברהם יצחק יעקב בני שרה רבקה רחל ולאה, אבער כן אנחנו בני אברהם יצחק ויעקב, אברהם יצחק ויעקב, בנים אתם להשם אלקיכם. אונז זענען אלע connected די גאנצע צייט צום אייבערשטן, וועגן דעם איז ואהבת. את השם אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, אלעס אין 13, און דאס אלעס איז מיר יעצט איינגעפאלן צו זאגן ביים האלב א פסוק י"ג, אזוי גייט עס, okay, so וועגן דעם ביי א איד ווען הייבט זיך אן זיין adulthood? נישט ביי 18, ביי 13, מען הייבט אן צו לייגן תפילין און מען connect זיך צום אייבערשטן, און אזוי קען מען אריינגיין אריינגיין אריינגיין, און די funny זאך איז ביי די גוים הייסט 13 א superstitious א שרעקעדיגע number, אזוי ווייט אז ס'איז דא buildings אין מאנהעטן וואס זיי האבן נישט קיין, אין די elevator האבן זיי נישט קיין דרייצנסטע שטאק, זיי זעהן ס'שטייט 11 12 14, אזוי שטאט האבן זיי מורא פון אונז, so זיי ווערן אזוי דערשראקן פון אונזערע זאכן, אה, going to ירושלים to build the בית המקדש לחיים. okay, וואס זאגט ער דא אין י"ג? אל תאהב שינה פן תורש. דאס נישט דאס נישט זיין ליב האבן צו שלאפן צופיל, מענטשן האבן ליב, אה, איך וויל מאכן א bagel, מאכן נאך א bagel, פארוואס? וואס געשענט איז, דו לייגסט זיך אפ שלאפן זייער אסאך, זייער פיין, האסט דיך אויסגערוהט אביסל, איך זאג נישט איינמאל זיי זיי מיד, גיי שלאפן געזונטערהייט, but if you are gonna waste your time שלאפן, דעמאלטס גייסטו נישט, גייסט נישט זיין productive, העסט נישט זיין productive, העסטו נישט האבן קיין געלט, העסט נישט האבן קיין געלט, העסט זיין ארעם, העסט זיין הונגעריג, ס'איז א אלטע עפל שיינע, זאלסט נישט אזוי שטארק ליב האבן קיין קיין שלאף, פן תורש, טאמער וועסטו ווערן א ארעמאן, חלילה וחס. פקח עיניך, אויב וועסטו האלטן אפן דיינע אויגן, וועסט דיך זיין productive און לערנען א מלאכה, שבע לחם וועסטו זאט ווערן פון ברויט. איך האב אמאל געטראפן איינעם וואס איז געווען זייער turned off פון אידישקייט, און ער איז ממילא געגאנגען ליידיג, ער איז געגאנגען ממש, ער האט גע waste זיין צייט די גאנצע צייט, א גאנצע צייט נאך א joint, נאך יענץ, נאך דאס, נאך יענץ, און ער איז געווען ארעם, געלט האט ער נישט געהאט, און אידישקייט איז ער נישט געווען אינטערעסירט. האב איך אים געזאגט דאס, at least לערן דיך אויס א פאך, לערן דיך אויס א דזשאב, לערן דיך אויס, זאגט ער ווי? זאגט איך האסט א phone, גיי ארויף, ס'איז דא אויף היינט אויף YouTube איז שוין דא אלע מיני זאכן וואס דו ווילסט דיך אויסלערנען, סיי וועלכע זאך, וואס טראכט וואס דו האסט ליב, האסט ליב real estate, לערן דיך אויס real estate, האסט ליב gemology, לערן דיך אויס gemology, וואס איז gemology פרעגט ער מיך, זאג gemology איז שטיינער, קענסט דיך אויסלערנען אלע מיני שטיינער, וועלכע מין שטיין איז דאס, וועלכע מין שטיין יענץ, בקיצור האט זיך אריינגעלייגט אין זאכן און איז געווארן א גרויסער professional אין זאכן, so על כל פנים waste ן צייט איז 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 destructive, און מען ווערט נאר ארעם פון דעם, און טאמער קענסט זיין you know productive, קענסטו קענסטו מאכן א גוטע דזשאב, א גוטע career, א גוטע געלט, און נאכדעם וואס געשענט איז, איינמאל דו האסט שוין געלט, הייבסטו אן געבן געלט פאר די מוסדות, פלוצלינג ביסטו שוין זייער accepted, ביסט נאך נישט חלק וואס דו טוסט, און די אמת איז, אז דו קענסט טון מצוות דורך מעשים טובים, דורך חסד, ווער זאגט דאס איז עפעס ווייניגער ווי ווי אנדערע זאכן? נאר וואס דען? די אלע זאכן ברענגט צו א מענטש וואס ער טוט גוטע זאכן, ברענגט צו ער זאל ווערן א גוטער א גוטער מענטש, און ער איז א גוטער מענטש דורך און דורך. דאס מיינט צו זאגן אז ער שטייט אויף צופרי און ער גייט שלאפן ביינאכט, די גאנצע צייט אינדערמיטן טוט ער זאכן וואס איז גוט, וואס דער אייבערשטער האט הנאה פון, צי דורך דעם וואס ער טוט עבודת השם, צו מיט לערנען, דאווענען, און טון מצוות, אדער אפילו וואס ער טוט דאס קען ער אויך טון חסד, אדער אפילו ער טוט נישט געהעריג דאס, ווייל עס ליידער איז עס שווער פאר אים, אבער כאטשיג ער טוט חסד און ער העלפט אויס אנדערע מענטשן, ס'איז דא מענטשן וואס זיי זענען נישט די גרעסטע צדיקים ווען ס'קומט צו לערנען תורה אדער אנדערע זאכן, אבער זיי זענען busy גאנצן טאג און זיי העלפן ארויס אידן, זיי טוען חסד, זיי גייען אויף calls און pick ן אויף מענטשן טראגן צו די האספיטאל, אדער זיי גייען ארויסהעלפן מענטשן מיט flat tires אדער די זאכן, וואס ווער זעמער אונז צו קענען זאגן אז דאס איז עפעס ווייניגער ביים אייבערשטן, דאס איז מורא'דיגע זאכן, און you know אסאך מאל אונזערע אויגן איז איז distraction, אונז ווייסט מען נישט וואס די ריכטיגע זאך איז, אבער אז מען טוט א זאך וואס מען וואס מען קומט און מען העלפט ארויס א צווייטן, און מען קומט ארויס א זאך וואס וואס איז א וואס איז ריכטיג, דארף מען נישט מורא האבן, מען דארף טון די ריכטיגע זאך, און און שוין. so מען דארף נישט פילן שלעכט אז טאמער you know, of course מען קען אייביג וואקסן, יעדער איינער קען וואקסן מער מיט סיי וועלכע אופנים, אבער ס'איז גוט אז מען טוט די זאך, דער הייליגער פריער פלעגט זאגן, די גרעסטע זאך אויף דער וועלט איז צו טון עימיצן אנדערש א טובה, די גרעסטע זאך אין דער וועלט איז צו טון עמיצן אנדערש, ס'איז אויך א גאנצע מעשה פון דעם, וואס דאס קען מען רעדן אויך אז מען וויל, דארט ביי די big picture, כ'האב שוין צופיל מעשות פון די big picture, כ'האב מורא מ'וועט מוזן צוטיילן די סעודה אויף צוויי אדער מאכן איין לאנגע פון זעקס שעה, וואס זאגט עטץ חברה? ניין, מ'וועט מאכן, מ'וועט ארויספיקן שיינע זאכן, און מיט שם עוד חזון אז דאס זיך אויסארבעטן גוט, העט מען מאכן נאך א זאך. אה, איך האב נישט די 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 brush, איך ווייס נישט וואו ס'ליגט. כ'האב מורא איך האב עס געלאזט אין ישיבה, די brush, אבער דאס איז וואס איך האב. so אויב עס הערט א ווינט מיט זאכן, ס'איז גאנץ שטיל יעצט דא. בעט איך אים גיב but ס'איז גאנץ א גוטע trick געווען דאס. לחיים טובים שלום. okay. זאגט די הייליגע משנה, אין די משנה יעצט גייען מיר צו רעדן מסכת בבא בתרא, בבא בתרא פרק ב', בבא בתרא איז א זאך וואס איז נוגע היינטיגע צייטן אויכעט, און מען גייט לערנען דא. 14 משנה'ס, כמנין יד, יד איז 14, okay, יעצט קען מען אריינגיין אין דעם אויך, אלע numbers קען מען אריינגיין, היינט גייען מיר אריין אין numerology. 14, קוקטס אן ענקער הענט, געב א קוק אויף דיין פלאך פון דיין הענט וועסטו זען, ס'האט וויפיל אזעלכע בייגס האט עס, אויף יעדע פינגער, קוק אריין זעסטו, 3, 6, 9, 10, 11, 12, דא איז נאר די צוויי, 13, 14, so, ס'דא 14, קומט אויס וויפיל איז 14? י ד, י ד איז יד, hey, גיב מיר א יד, יד איז 14, יא? ווען מ'זאגט גיב מיר high five, וואס איז high five? High! High איז 5, גיב מיר א high five. Okay, so יעצט איז אזוי, אז ס'איז דא 14 דא, און נאכדעם איז דא 14 דא, צוזאמען קומט אויס איז כח. כח, כח איז צ'י, כח, צ'יח, כח. כח איז energy וואס א מענטש האט, אין ספרים שרייבט מען אז ווען מען קלאטשט, יא, רבי נחמן שרייבט ווען מען קלאטשט, וואס געשעט ווען מען קלאטשט? מען פארטרייבט די לופט, יא, און מען עפנט עס צוריק אויף, קומט אריין כח דא. כח מעשיו הגיד לעמו. מען קען מיט דעם היילן. ס'איז א לאנגע עקסטערע שמועס פאר זיך אליינס, און צו מיר עס לאזן פאר אן אנדערס מאל. מיר זעען באלד ווען מ'וועט אנקומען צו 15 וואס מ'גייט רעדן דעמאלטס וועגן דעם. זאגט די הייליגע בבא בתרא פרק ב', ס'איז זייער וויכטיג דעם פרק, כאטשיג כ'האב עס נישט געהעריג אנגעגרייט but כ'האב עס אביסל דורכגעבליקט שנעל, און כ'האב געזען א מורא'דיגע זאך, וואס זעט מען דא איז, אז די תורה האט גע value ט זייער שטארק די הייליגקייט פון possession, דאס איז מיינס און ס'איז דיינס, קיינער קען עס נישט אוועקנעמען פון דיך, נאך מער, דאס איז טאמער ס'איז א חפץ, וואס איז טאמער די location דא איז מיינס, און איינער קומט אריין דא און ער קומט זיך אריין דא, אדער איינער קומט עפעס און מאכט עפעס א זאך right next door צו מיך, וואס מיין חלק ווערט חרוב דא, so אלעס האט הלכות, so די משנה גייט דא רעדן פון די אלע מיני זאכן וויאזוי א מענטש דארף קענען שעצן יענעמ'ס property, יענעמ'ס פלאץ, און טאמער ער גייט טון עפעס וואס איז זייער next צו דעם, וואס דורך דעם גייט ער ruin ען זיין property, אפילו נישט דירעקט, אפילו נאר וועגן ער איז לעבן דעם און דורך דעם גייט עפעס געשען, איז ער responsible פאר דעם. אזוי ווי מיר זעען יעצט דא, אונז זאל מיר אריינקריכן אין דעם, אין דער משנה, משנה א', לא יחפור אדם בור, א מענטש זאל נישט גראבן אזא וואסער גריב, אמאליגע צייטן נישט געווען אזוי ווי היינט, מען פלעגט האבן א וואסער גריב, אזא reservoir לעבן זיך, וואס געשענט איז, מען האט געגריבן אזא וואסער גריב, וואס איז געשען אז עס האט גע ruin ט די פלאץ לעבן דעם, עס האט אוועקגענומען די כוחות נישט צו קענען, ער האט נישט געקענט יעצט טון זיינע זאכן דארטן, ווייל ער גראבט עס right next צו די property line, וואס געשענט איז, אז עס קומט אראפ די וואנט פון די בור איז ביי די property line, נו יענער קען נישט יעצט גראבן דא, ער קען נישט plan, ער קען נישט דא בויען, ער קען נישט plan, ער קען נישט טון קיין זאכן דא, ווייל ער איז זייער נאנט צו דעם. יא, so א מענטש זאל עס נישט טון, סמוך לבורו של חברו, לעבן די וואסער גריב פון א אנדערע, פון זיין שכן. ולא שיח, און נישט א לענגליכע שמאלע וואסער גריב, ולא מערה, נישט קיין צוגעדעקטע וואסער הייל, ולא אמת המים, און נישט קיין וואסער channel, א channel, א וואסער קאנאל, ולא נברכת כזבים, און נישט קיין וואסער גריב וואס מען פלעגט נוצן אמאל צו וואשן וועש, אלא אם כן הרחיק, עס דארף זיין אפגעווייטערט מכותל חברו פון די וואנט פון זיין חבר. שלושה טפחים, at least דריי טפחים. וסד בסיד, און ער דארף ער דארף מאכן זיכער אז די וואנט איז נישט אפענע ערד, מען דארף עס פארקאלעכן, מיינט דאס ער דארף לייגן אזא מין, וויאזוי הייסט עס? נו, attention builders, וויאזוי הייסט עס ווען מען לייגט, נישט צעמענט, אזעלכע פעך אדער אדער אזא מין waterproof שפעקל ווי מען זאגט, כ'ווייס נישט ווי עס הייסט, סד בסיד, מרחיקין, מען דארף אפרוקן הגפת, גפת איז olive אפפאל, מיינט עס מען קוועטשט די olives און מען בלייבט עס איבער אויסגעטריקענטע זאכן, ואת הזבל און די מיסט, ואת המלח און די זאלץ, ואת הסיר און די קאלעך, אה קאלעך, ואת הסלעים, סלעים איז שטיינער וואס מען מאכט פאר פאר פייער, מכותל של חברו פון די וואנט פון די אנדערע, שלושה טפחים, דריי טפחים. וסד בסיד, און דארף אויסקאלעכן די אנדערע וואנט מיט קאלעך, מרחיקין את הזרעים, מען דארף אפרוקן די איינזייען די vegetables אדער תבואה, ואת המחרישה, די אקער מיט א אקער אייזן ואת מי הרגליים, מן הכותל פון די וואנט, ווייל ס'איז רונד, איינער מי רגליים אויף א וואנט, רונד איז די וואנט, שלושה טפחים, at least דריי טפחים, און מרחיקין את הריחיים, און מען דארף אפרוקן די מיל, שלושה דריי טפחים מן השכף פון די אזא שטיין וואס הייסט א ליגשטיין, שהן ארבעה וואס זענען פיר טפחים מן הרכף פון די אויבערשטע פון די רידזשטיין, דאס הייסט אז מען מילט איז דא א אויבערשטע שטיין מיט א אונטערשטע שטיין, so די אונטערשטע שטיין איז א ברייטערע שטיין און די אויבערשטע איז אזא וואס מ'מאלט די ווייץ פון דעם. ווען ס'איז א תנור, מ'מאכט א, מ'בויט א תנור א אויוון, תנור, נור איז פייער, תנור. שלושה מן הכליא דארף מען דריי טפחים פון די אונטערשטע אויוון טייל, שהן ארבעה, וואס די אויוון לייגט מען ארויף אויף א base, אז ס'זאל נישט זיין אויפן floor ס'זאל נישט קאלט ווערן, מאכט מען א base אונטן, און אויף דעם לייגט מען ארויף די תנור. so די base דארף זיין אראפגערוקט שוין שלושה מן הכליא דריי טפחים פון די אונטערשטע אויוון, שהן ארבעה, וואס איז עכט פיר טפחים מן השפה פון די אויבערשטע חלק פון די אויוון. משנה בית, לא יעמיד אדם א מענטש טאר נישט אוועקשטעלן תנור א אויוון בתוך הבית אין א הויז, אלא אם כן יש על גביו נאר אויב ס'איז דא העכער פון דעם ביז צום דאך גובה ארבע אמות at least פיר אמות הויך, כדי ס'זאל וועגן ס'איז א liability ווייל די פייער זאל נישט אנצינדן די דאך, היה מעמידו בעליה, אויב ער האט אוועקגעשטעלט אין א אין א אין א top floor צריך שיהיה תחתיו דארף זיין אונטער דעם די אויוון מעזיבה א אזא באפעסטיגונג פון ליים אז ס'זאל זיין secure, שלושה טפחים וואס איז די מוז זיין at least דריק דריי טפחים, ובכירה אין א אויוון וואס מ'איז א אויוון פאר א קאך, מ'באקט נישט נאר מ'קאכט דארטן. so מ'מאכט נישט קיין גרויסע פייער דארטן, נאר מ'מאכט א קליינע פייער צו ארויפלייגן א טאפ, דארף זיין טפח, דארף מאכן א space א טפח, ואם הזיק, אויב אפילו מ'האט געמאכט די אלע spaces, ס'האט מזיק געווען, משלם מה שהזיק דארף ער באצאלן, רבי שמעון אומר זאגט ניין, לא אמרו כל השיעורים האלו, אלא שאם הזיק פטור מלשלם, פארוואס האסטו געגעבן דעמאלטס שיעורים, אויב זאגסטו מ'גייט anyways דארפן באצאלן, וואס גייט מיך אן, דעמאלטס מאך עס וויאזוי דו פילסט אז ס'איז safe, so רבי שמעון זאגט אז די שיעורים זענען חכמים משער געוועזן אז דאס דארף זיין גענוג אז ס'זאל נישט שעדיגן, און אויב ס'שעדיגט יא, איז מען פטור פון באצאלן. משנה ג', לא יפתח אדם א מענטש זאל נישט עפענען חנות של הנחתומים, א א store פון א bakery, של צבעים און א ווי מען פארבט, תחת אוצרו של חברו, אונטער די תבואה אוצר פון אנדערע חבר, פארוואס? ווייל ס'גייט אריין די גערוך אין דעם, אדער די היץ, אדער די גערוך, און ס'קען רונען די תבואה אדער די פרוכט וואס זענען אין די אין די אין די אוצר זייטן. ולא רפת בקר, אויך טאר מען נישט מאכן א שטאל פון רינדער, ווייל האט ווען די שלעכטע ריח, באמת, די אמת איז ביי יין התירו, א ביי וויין האט מען יא מתיר געווען צו מאכן אונטער א bakery אדער א אונטן א bakery אדער א א ווי מען פארבט, אבל לא רפת בקר דאס נישט, א שטאל א רויעך פון א שטאל טאר מען נישט מאכן ביי וויין אויך נישט, ווייל די שלעכטע ריח קען שאטן פאר די וויין. חנות שבחצר, אויב איין מענטש דארטן האט א א store אין הויף, אין אזא הויף וואס איז געשותפות'ט מיט מיט נאך אפאר איינוואוינערס, יכול למחות בידו, קען די אנדערע מענטש וואס וואוינט דארטן אים זאגן ניין, איך בין מוחה, איך וויל נישט אז האלטן דא store, ולומר קען אים זאגן, איני יכול לישון, איך קען נישט שלאפן, מקול הנכנסים, מקול היוצאים, די אלע customers וואס קומען און גייען, איך קען נישט שלאפן, איך דארף מיר נישט זאל זיין, דאס איז א residential area, און בויען מיר נישט דא אויף קיין commercial פלאץ. אבל עושה כלים, אבער אבער א בעל מלאכה וואס מאכט כלים אין די הויף, וואס קען ער טון? יוצא ומוכר בתוך השוק, קען ער גיין אינעם market קען ער עס פארקויפן אדער אין גאס. אבל אינו יכול למחות בידו, אבער די אנדערע איינוואוינער קענען אים נישט שטערן צו אויסארבעטן די כלים אין הויף, לומר לו און זאגן איני יכול לישון איך קען נישט שלאפן, לא מקול הפטיש נישט פון די קול פונעם האמער, ולא מקול הריחיים נישט פון די קול פונעם מיל, ולא מקול התינוקות נישט פון די קול פון די קליינע קינדער. so די קליינע קינדער דא, די משנה זאגט נישט פון וואס מ'רעדט דא פון די קליינע קינדער, אבער מ'קוקט אריין אין אין רש אין רבינו עובדיה ברטנורא, זעט מען לא מקול התינוקות של בית רבן, און ער רעדט וועגן צו מלמד תינוקות, בקיצור מ'גייט זען אין די גמרא גייט ער רעדן וועגן דעם. משנה ד', מי שהיה כותלו, איינער וועלכע זיין וואנט איז געווען, excuse me, אוועקגעשטעלט אין הויף סמוך לכותל חברו, נאנט צו די חבר פון א אנדערע, אזוי ווי ס'דא א א א א ד' א רייש, לא יסמוך לו טאר מען נישט צושטעלן צו א וואנט כותל אחר נאך א וואנט, אז ס'זאל ווערן אזוי ווי א ח', אלא אם כן הרחיק ממנו, נאר טאמער ס'איז אפגערוקט ארבע איילן, פיר אמות. והחלונות, און אויב איינער בויט א וואנט ביי די פענסטערס, איינער בויט א וואנט ביי די פענסטער פון אנדערע מלמעלן, סיי די וואנט איז העכער פון די פענסטער ולמטה און סיי ס'איז נידעריגער פון די פענסטער, און מכנגד און סיי די וואנט איז נאנט אקעגן איבער, ארבע אמות מוז ער האבן at least פיר אמות. משנה ה', מרחיקין את הסולם, א מענטש דארף אפרוקן די לייטער מן השובך פון די טויבע nest, ארבע אמות, פיר אמות כדי שלא תקפוץ הנמיה, אז די חיה אדער נמיה זאל נישט ארויפשפרינגען, ווייל די נמיה קען שפרינגען פיר איילן דורך די לופט מיט איין שפרינג, ואת הכותל און די וואנט, וועלכע איינער וויל בויען א וואנט ביי זיך אין הויף נעבן שכן'ס הויז, דארף ער זיך אפרוקן מן המזחילה פון די דאך רינער, וואס מיינט צו זאגן די גאדער, ארבע אמות פיר אמות כדי שיהיה זוקף את הסולם, כדי ער זאל קענען האבן גענוג פלאץ אוועקצושטעלן די לייטער. מרחיקין את השובך מן העיר, דאס הייסט ווען א מענטש לייגט א לייטער ביי די gutter, אז טאמער די וואנט איז ממש לעבן דעם, האט ער נישט קיין פלאץ ווי זיי קענען ווי ער גייט לייגן די לייטער. So למשל דא איז די וואנט, יא, איך ווייס נישט אויב מען קען זעהן, ער מאכט א וואנט, דא איז די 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 זיין, דא איז זיין זיין gutters, יא, און ער גייט בויען א וואנט דא, קען ער נישט לייגן קיין לייטער, so דארף מען פיר אמות כדי צו קענען לייגן די לייטער דא, און דא קענסטו בויען די וואנט. מרחיקין את השובך מן העיר, מען דארף דערווייטערן די שובך מן העיר פון שטאט, חמשים איילן 50 איילן, ולא יעשה אדם שובך בתוך שלו, א מענטש זאל נישט מאכן ביי זיך אין פעלד א טויבן נעסט, אלא אם כן יש לו חמשים אמה, נאר אויב ער האט 50 איילן לכל רוח צו אלע זייטן. רבי יהודה אומר בית ארבעת קורין, ס'מוז זיין אפגערוקט פון די טויבן נעסט ווי א פעלד, מלא שגר היונה, אזויפיל ווי עס קען פליען, געבן א פלי די טויב. ואם לקחן, אויב איינער האט אים געקויפט, אפילו בית רובע, ווען עס איז נישט דא אפגערוקט מער ווי א פערטל מאס פון א קב, הרי בחזקתו איז מיט זיין חזקה פון די פריערדיגע בעל הבית. משנה ו', ניפל, א יונגעלע טויבעלע, א יונגעל, א יונגע טויבעלע, וואס קען נאכנישט פליען, און און עס שפרינגט נאך ארונטער אזוי, הנמצא בתוך חמשים אמה, וואס איז איינער געטראפן ווייניגער ווי 50 איילן פון א טויבן נעסט, הרי שבעל השובך, זאג איך אז ס'קומט, ס'געהערט מסתם פאר די בעל השובך, חוץ מחמשים אמה, אויב ס'איז געטראפן אינדרויסן פון די 50 אמה, הרי שלא מצאו, ווער ס'האט עס געטראפן האט עס געטראפן, די קען עס האלטן פאר זיך. אויב ס'איז נישטא קיין סימן. נמצא בין שני שובכות, אויב ס'איז דא צוויי מיני שובכות דארט, מ'האט עס געטראפן צווישן די, קרוב לזה שלו, קרוב לזה שלו, ווענדט זיך לעבן וועם ס'איז דא. מחצה על מחצה, אויב מ'טרעפט עס פונקט אינמיטן, שניהם יחלוקו, קען מען זיך צוטיילן. דאס מיינט צו זאגן אז ביידע טויבן נעסטן זענען געווען די זעלבע צאל טויבן, ווייל אויב איינער איז געווען מער טויבן ווי אנדערע קען מען דאך עס אפציילן און מען קען זאגן וועלכע ס'איז וועם ס'איז געווען וואס. משנה ז', מרחיק מען דארף דערווייטערן את האילן די בוים פון דער עיר פון שטאט, עשרים וחמש אמה, 25 איילן, ובחרוב, ובשקמה, און ביי א באקסער בוים, חרוב איז carob, carob איז אויך א באקסער, ובשקמה, און מיט א וואלד פייגן בוים, חמשים אמה, 50 איילן. רבי שלום אומר כל אילן סרק, יעדע ליידיגע בוים וואס האט נישט קיין פרוכט דארף מען דערווייטערן חמשים אמה 50 איילן. אם העיר קדמה, אויב די שטאט איז געווען פארדעם, קוצץ דארף מען עס שניידן, אויב די שטאט איז שוין געווען פריער, פאר פאר די בוים איז געווארן איינגעפלאנצט. So אמאליגע צייטן ווען מ'האט געבויט א שטאט איז געווען שיין אז ס'איז נישט דא קיין ביימער אין front, ס'איז דא א ליידיגע שטח פאר דעם. אם העיר קדמה, קוצץ, ואינו נותן דמים, מ'געט נישט קיין געלט פאר די בעל הבית פון די בוים. ואם האילן קדם, אויב די בוים איז פריער געווען, קוצץ ונותן דמים, דארף מען עס אפשניידן און מ'דארף באצאלן פאר די פאר די פאר די בעל הבית פון די בוים. ספק זה קודם ספק זה קודם, מ'ווייסט נישט וועלכע איז געווען פריער, קוצץ ואינו נותן דמים, האקט מען אפ די בוים און מ'געט נישט קיין געלט. ווייל דעמאלט זאג איך המוציא מחבירו עליו הראיה. משנה ח', מרחיק מ'דארף דערווייטערן גורן קבוע א שטענדיגע גורן, א שייער, ווי מ'ווינט שאוועלט די תבואות. ווען מ'ווינט שאוועלט תבואות מן העיר פון שטאט חמשים אמה, ווייל די ווינט בלאזט עס און ס'ווערט אזעלכע אלע שמוץ, דארף מען at least 50 איילן אוועק. לא יעשה אדם גורן קבוע בתוך שלו, אלא אם כן יש לו חמשים אמה, א מענטש זאל וויסן אז ער האט 50 איילן לכל רוח יעדע זייט, און מרחיק מנטיעותיו של חברו, און צו זיין דערווייטערט פון די פלאנצונגען פון זיין שכן, ומנירו, און פון זיין פאראקערטע פעלד, כדי שלא יזיק, ס'זאל נישט שעדיגן. משנה ט', מרחיק מ'זאל דערווייטערן את הנבילות, די פלאץ ווי מ'זאמלט איין געשטארבענע בהמות, ואת הקברות, און בית הקברות ווי מ'באערדיגט מענטשן, ואת הבורסקי, און א מ'ארבעט אויס לעדער, דארט אין מאראקא אין פעז, איז דא אזעלכע בורסקי, איך מיין כ'האב שוין אראפגעברענגט אמאל, מ'קען עס נאכאמאל אריינלייגן דא. ווי מען ארבעט דארט אין פעז זעט מען ווי זיי באארבעטן שוין לעדער איבער 1000 יאר, די זעלבע פלאץ, ס'שטינקט געפערליך שטארק דארטן, מען געבט אפילו mint מען זאל געבן דארטן ס'זאל נישט שטינקען but עס העלפט נישט צופיל. מן העיר פון די שטאט חמשים אמה 50 איילן, וואס געבט אויס א שטארקע שלעכטע גערוך, ואין עושין בורסקי מען זאל נישט מאכן קיין tannery הייסט עס אין ענגליש. אלא למזרח העיר, נאר אין די מזרח זייט פון שטאט, אזוי די מזרח ווינט איז ווארעם, ס'בלאזט נישט שטארק און וועגן דעם ברענגט עס נישט אריין אין די שטאט די שלעכטע ריח. מ'רעדט אסאך וועגן ריח די היינטיגע צייטן, די היינטיגע פרשה. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט לכל רוח, רוח, ריח, הוא עושה, יעדע זאך קען ער מאכן חוץ ממערבה, אויסער מערב זייט, מרחיק חמשים אמה און זאל זיין 50 איילן אוועק. משנה י', מרחיק מ'דארף דערווייטערן את המשרה, די פלאקס איינווייקונג. אז א גריב מיט וואסער מ'ווייקט פלאקס, מן הירק און פון גרינסן ואת הכרישין און קנאבלעך, מן הבצלים פון צוויבל ואת החרדל און mustard, מן הדבורים פון די בינען. פארוואס? ווייל חמור אז די בינען אלס נעמען ס'קען שאדן מאכן, ווייל די בינען מאכן האניג וואס וועט taste ן פון צוויבל אדער פון mustard. רבי יוסי מתיר, ס'איז גראדע גוט, honey mustard איז גראדע גאנץ גוט. אה, רבי יוסי מתיר בחרדל, ווייסט רבי יוסי איז געווען א fan פון honey mustard. ער זאגט בחרדל מעג מען יא פלאנצן ווייל ס'איז נישט קיין גוטע שלעכטע זאך, די בינען מעגן, עס שאדט נישט פאר די בינען. משנה י"א, מרחיק מ'דארף דערווייטערן את האילן. מן הבור, די בוים פון א ברונעם עשרים חמשה אמה, 25 איילן, בחרוב בשקמה, ווען עס קומט צו א באקסער בוים און בשקמה בוים, דארף מען עס ווארטן חמשה איילן 50 איילן, ביימער למעלה, סיי ווען די בוים אויף די ברונעם איז פון אויבן, ס'טייטש איינס א בארג און איינס א פארטאל, ביימער אין א צייט און סיי ווען עס איז פון די זייט, אם הבור קדם, אויב די ברונעם איז געווען פארדעם, קוצץ ונותן דמים, קען מען עס אראפשניידן און מען געבט און באצאלט בערבות פון בוים פאר דעם בוים. ואם אילן קדם, אויב די בוים איז געווען פארדעם, לא יקוץ, דארף דארף מען נישט אפהאקן. ספק זה קדם ספק זה קדם, לא יקוץ דארף מען עס נישט שניידן. רבי יוסי אומר, אף על פי שהבור קודם לאילן, לא יקוץ, זאל עס נישט אפהאקן שזה חופר, ווייל דער באס פון ברונעם גראבט זיין ברונעם בתוך שלו אויף זיין פלאץ, וזה נוטע בתוך שלו, און ער פלאנצט איין פון זיין פלאץ. משנה י"ב, לא יטע אדם אילן, א מענטש זאל נישט פלאנצן ביי זיך אין פעלד, סמוך לשדה חברו, לעבן די פעלד פון זיין חבר, אלא אם כן הרחק אמה ממנו ארבע אמות, at least פיר אמות אוועק מוז זיין פון דארטן. אחד גפנים, סיי וויינשטאקן ואחד כל כולם סיי יעדע אנדערע בוים, היה גדר בינתיים, אויב ס'איז געווען א צוים אינדערמיטן, זה סומך לגדר מכאן, קען דער פלאנצן נאנט צום צוים פון דער זייט וזה סומך לגדר מכאן. היו שרשים יוצאין, אויב די ווארצלען זענען ארויסגעוואקסן לתוך של חברו, א מענטש וואקסט אריין א בוים, און די ווארצלען גייען אריין אונטערן וואנט צו יענעם אין גארטן, שלושה טפחים מעג ער אראפהאקן די ווארצלען טיף דריי טפחים אריין כדי שלא יעכב אז ס'זאל נישט שטערן זיין מחרישה, זיין אקער-אייזן זאל נישט ווערן צוהאקט יעצט ווייל א ווארצל שטייט אים אין וועג דא. היה חופר בור, אויב ער האט געוואלט גראבן א בור, נישט סתם א אקער-אייזן, נאר ער וויל גראבן א בור, אדער שיח אדער מערה, דעמאלטס קוצץ ויורד קען ער שניידן וויפיל ער וויל אראפ, און נישט נאר דאס, נאר אלע העלצער וואס קומען פון די ווארצלען, והעצים שלו, געהערט פאר אים, ער קען עס אליינס נוצן. משנה י"ג. אילן א בוים פון א private מענטש, שנוטה לשדה חבירו, וואס בייגט זיך אריבער אין א שכן'ס פעלד, קוצץ מלא מרדע, האקט ער, דער שכן האקט אפ די צווייגן ביז די הויך פון א מרדע, וואס איז א שטאך אייזן, על גבי המרחישה, איבער די בהמות אקערן, בחרוב בשקמה, ביי באקסער בוים, ביי שקמה בוים כנגד המשקולת, אקעגן די וואגשאל, משקולת, יא, די וואגשאל. בית השלחין, א פעלד וואס דארף באוואסערונג, כל האילן כנגד המשקולת, אלע סארט ביימער קעגן די וואגשאל, אבא שאול אומר כל אילן סרק כנגד המשקולת. משנה י"ד, אילן א בוים, פון א private מענטש, הנוטה לרשות הרבים וואס בייגט זיך אריבער אין רשות הרבים, ווי מענטשן גייען, קוצץ האקט מען אפ ביז די הויכקייט כדי שיהא גמל עובר, אז א camel זאל דורכגיין מיט א מענטש ורוכבו און זיין רייטער. אזוי ווי מען זעט אסאך מאל די ביימער אין certain פלעצער, למשל אין לאנדאן קען מען עס זען, און אין נאך פלעצער, איך געדענק נישט ווי איך האב עס געזען, אז זיי שניידן די בוימער, אין לאנדאן special ווייל זיי האבן די double decker buses, און זיי מוזן דורכפארן, עס איז דא ביימער ביי די sidewalk, so זיי, די שטאט שניידט אזוי און אזוי, אז ס'זאל זיין אויסגעשניטן אז די באס זאל קענען דורכפארן די גאנצע צייט דארטן. און אזוי טוט מען אנדערע זאכן, דאס איז דאך שוין די שטאטישע ביימער, אבער דא זאגט ער אפילו א private בוים, אז טאמער א אין די public פלאץ זאל א camel מיט א מענטש קענען דורכפארן געהעריג, קען מען שניידן. רבי יהודה אומר, גמל טעון פשתן, מען דארף אויסהאקן ווען א camel איז אנגעלאדן מיט פשתן, דאס איז א גרויסע גרעסערע number, או חבילי זמורות איז אנגעבילט מיט צווייגן. רבי שמעון אומר כל האילן די גאנצע בוים דארף מען אראפהאקן, כנגד המשקולת קעגן די וואגשאל ביים פעלד גרעניץ מפני הטומאה, וועגן די טומאה. זאגט די הייליגע גמרא, מ'האט פריער גערעדט ולא מקול התינוקות פון די קינדער, פון די קול פון די קינדער. זאגט ער מאי שנא רישא מאי שנא סיפא, אמר אביי סיפא אתאן לחצר אחרת, אמר ליה רבא אי הכי ליתני חצר אחרת מותר, זאל ער שרייבן אז אנדערע חצר מעג מען, אלא אמר רבא, סיפא אתאן לתינוקות של בית רבן, ער מיינט צו זאגן דא, די קול התינוקות איז, רעדט מען פון די תינוקות של בית רבן, קינדער וואס פון א חדר, וואס מאכן וואס מאכן noise, און פארוואס? און מתקנת רבי יהושע בן גמלא, מתקנת רבי יהושע בן גמלא ואילך, וואס איז געווען די תקנת רבי יהושע בן גמלא? פון דעמאלטס און ווייטער האט מען געדארפט לאזן די קינדער, וואס איז געווען דעמאלטס? דאמר רב יהודה אמר רב, ברם זכור אותו האיש לטוב, אוי, מען דארף גוט געדענקן דעם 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 יהושע בן גמלא, אלעמאל געדענקן צום גוטן. און וויאזוי האט ער געהייסן? יהושע בן גמלא שמו. זיין נאמען איז געווען יהושע בן גמלא. ער איז געווען איינער פון די כהנים גדולים ביי די צייטן פון בית המקדש. שאלמלא הוא, ווען נישט ער, נשתכחה תורה מישראל, וואלט די תורה פארגעסן געווארן פון אידן. שבתחילה, ווייל פאר צייטן האט זיך געפירט מי שיש לו אב, ווער ס'האט געהאט א טאטע מלמד תורה, האט מיט זיין טאטע געלערנט תורה, מי שאין לו אב, איינער האט נישט געהאט קיין טאטע, לא היה לומד תורה, האט ער נישט געלערנט קיין תורה. מאי דרוש, פון ווי האט מען גע'דרש'נט אז די טאטע דארף לערנען מיט זיין קינד תורה, וואס שטייט ולמדתם אותם, so די אותם קען מען, עס שטייט נישט מיט א ו', און ס'איז אן נקודות קען מען טייטשן אויך און ליינען איתם, ולמדת אתם, עטס זאלסט לערנען מיט די קינדער תורה. התקינו האט מתקן געווען, שיושיבו מושיבין, מלמדי תינוקות בירושלים, מ'זאל אוועקזעצן מלמדים אין ירושלים, אז זיי זאלן לערנען תורה מיט די קינדער. מאי דרוש, פון ווי האט מען געלערנט אז אין ירושלים זאל מען זעצן? ווייל ס'שטייט אין פסוק אין ישעיה, כי מציון תצא תורה, פון ציון דארף ארויסגיין תורה. ירושלים, ציון איז ירושלים. ועדיין, אבער, איז דאך אלץ געווען מי שיש לו אב היה מעלה מלמדו, ווער עס געהאט א טאטע האט אים געברענגט קיין ירושלים און געלערנט תורה, מי שאין לו אב לא היה לו ולמד, האט ער נישט ארויפגעגאנגען און נישט ארויפגעגאנגען און נישט געלערנט. התקינו מתקן געווען שיהיו מושיבין בכל פלך ופלך, אז מען זאל אוועקזעצן א מלמד. פון יעדע אין יעדע חלק פון לאנד, און מכניס נושא מיט די תלמידים אריינגעברענגט צו לערנען, כבן ט ז כבן י ז, מיר זענען אלט געווען זעכצן אדער 17 יאר, און מי שהרבי כועס עליו, אויב דער רבי איז אמאל געווארן אין כעס אויף אזא תלמיד, מבער בו ויוצא, דער תלמיד קען קען געגעבן א שטויס פארן רעבן און איז אוועקגעגאנגען פונעם רעבן, ער האט מער נישט געקענט, ער האט מער נישט געלערנט, און וואס איז געשען נאכדעם, עד שבא יהושע בן גמלא, יהושע בן גמלא ותיקן, האט געמאכט א נייע תקנה, אז וואס? שיהיו מושיבים מלמדי תינוקות בכל מדינה ומדינה בכל עיר ועיר, מ'זאל אוועקזעצן מלמדים אין יעדע country, יעדע שטאט, זאל זיין א תלמוד תורה, און מכניסין אותו, און מ'ברענגט אריין כבן שש כבן שבע, פון די זעקס צו די זיבן האט מען שוין אנגעהויבן דארטן, זענען געווען מלמדים, מ'האט שוין געקענט שיקן צו לערנען יונגערע קינדער דארטן, האט מען געקענט אנהויבן צו לערנען דארטן פון אנהייב. אמר ליה רב לרב שילת בר שיל, רב שמואל בר שילת, האט רב געזאגט צו רב שמואל בר שילת וואס איז געווען א מלמד, עד שית לא תקבל, קינדער זענען זעקס, ביז זיי זענען 6 יאר אלט זאלסטו נישט אננעמען צו לערנען מיט זיי, מכאן ואילך קבל, פון זעקס און ווייטער זאלסטו יא אננעמען צו לערנען, ואספר ליה כסורא זאל זיי אנשטאפן תורה אזוי סאך אזוי ווי מען געבט א עול אויף א אקס, אזוי ווי מען געוויינט צו א אקס צו ארבעטן פון אלס קינד אן, אזוי אויך זאלסט געוויינען די קינדער אז זיי זאלן, ס'זאל זיין פאר זיי natural. אמר ליה רב לרב שמואל בר שילת, נאך האט ער געזאגט, האט רב געזאגט צו רבי שמואל בר שילת, כי מחית ליה ינוקא, אויב וועסט שלאגן א קינד, לא תמחיה אלא בערקתא דמסאנא, זאלסט אים נישט שלאגן נאר מיט א בענדל פון א שיך, דאס הייסט נישט זאלסט אים מאכן חלילה וויי טון קיין פעטש, נאר עס זאל זאל זיין אזוי ווי א שיך בענדל טוט נישט וויי, ווייל ס'איז א צייכן, מ'זאל געדענקן, אוי דער רבי גייט שלאגן, איך געדענק איך האב געהאט א רבי וואס האט געהאט א שטעקן געהאנגען אויפן וואנט, האט קיינמאל נישט געשלאגן, האט נאר געזאגט, אוי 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 מ'וועט נאר אראפנעמען שטעקן פון וואנט, אוי וועט מען אראפנעמען די קורה. א תלמיד וואס וויל ליינען קרא, דער וועט ליינען, דלא קרא, דער תלמיד וויל נישט ליינען, זאלסטו אים נישט שטארק שלאגן און אויך נישט אוועקווארפן, לאו צפצה לחבירו, לאז אים זיצן מיט די אנדערע חברים צוזאמען, און מיט די צייט וועט ער זיך אויך נעמען לערנען מיט די אנדערע קינדער. אזוי progressive איז מען שוין געווען דעמאלט ווען מען האט אנגעהויבן די תלמוד תורה'ס. ואמר רבא, נאך האט רבא געזאגט, סך מקרי דרדקי, די צאל תלמידים פון איין מלמד איז עשרים וחמשה ינוקא, 25 קינדער, עד היום הזה טרייט מען צו האלטן אן דאס בערך אין די number. ואי כחמשין, אויב ס'איז דא 50 קינדער דארטן, מותבינן תרי, זעצט מען אריין צוויי מלמדים. ואי כארבעין, אויב ס'איז דא 40 קינדער, מוקמינן ריש דוכנא, קען מען נאך אלץ האבן איין מלמד, אבער זאל האבן אן assistant. און מסייעין ליה במתא, און מען העלפט דעם מלמד, פון צו, צו, נישט דער מלמד אליינס זאל באצאלן פאר דעם העלפער, נאר די, די שטאט, די שטאט מענטשן, די וואס נעמען care פון דעם, פון די תלמוד תורה דארפן באצאלן פאר זיי, פאר דעם העלפער אויך. ואמר רבא, נאך האט רבא געזאגט, האי מקרי ינוקא דגריס, די מלמד וואס לערנט מיט קינדער, ואיכא אחרינא דגריס טפי מינה, ס'איז דא א צווייטע מלמד אין שטאט וואס לערנט מיט די קינדער מער פון די אנדערע מלמד. ס'טייטש איין פלאץ לערנט מען ווייניג, מ'לערנט טיף, מ'לערנט ווייניג, די אנדערע לערנט מען אסאך מער. ס'טייטש איין פלאץ לערנט מען ווייניג, די אנדערע פלאץ לערנט מען אסאך מער. לא מסלקינן ליה נעמט מען נישט אראפ פון די ערשטע מלמד פון זיין ארבעט, דילמא אתי לאתרויי ליה, ווייל דער צווייטער מלמד וועט זיך אנהייבן אונטערפאלן, ווייל ער וועט זאגן אז אזא גוטער מלמד ווי ער איז נישטא נאך איינס, און האט נישט מורא מען וועט אים אפזאגן פון זיין ארבעט, ווייל ס'איז דא, ס'איז נישטא קיין competition. רב דימי מנהרדעא אומר, כל שכן כל שכן דגריס טפי. ווען דער צווייטער מלמד וועט נאך בעסער לערנען מיט די תלמידים, קנאת סופרים תרבה חכמה, תרבה חכמה, אז מענטשן זאלן זיין jealous, זאלן זען, wow, יענער תלמוד תורה איז בעסער, יענער תלמוד תורה איז בעסער. ואמר רבא. הני תרי מקרי דרדקי, ס'איז דא צוויי אין שטאט צוויי מלמדים, חד גריס ולא דייק, איינער לערנט אסאך מיט זיינע תלמידים, אבער ער געבט נישט אכטונג אז די תלמידים זאלן נישט מאכן קיין גרייזן, וחד דייק און איינער מאכט זיכער אז ס'זאל זיין קלאר ולא גריס, אבער ער לערנט נישט קיין סאך. מותבינן ההוא דגריס ולא דייק, נעמט מען בעסער די מלמד וואס לערנט אסאך און ער געבט נישט אזוי שטארק אכטונג אז תלמידים זאלן נישט מאכן קיין גרייזן, שבשתא ממילא נפקא, ווייל מיט די צייט וועלן זיך די קינדער אליינס אויסבעסערן זייער גרייזן, און זיי וועלן האבן דערפאר אסאך געלערנט, איז ענדערש quality, quantity. רב דימי מנהרדעא אמר, מותבינן דדייק ולא גריס, מ'נעמט בעסער די מלמד וואס לערנט נישט קיין סאך, אבער ער געבט אכטונג, ווייל שבשתא כיון דעל על, א תלמיד געבט זיך אריין אין גרייז אין קאפ אריין, און ער קען בלייבן מיט דעם stuck זיין גאנצע לעבן מיט דעם זעלבן פראבלעם. זאגט דער הייליגער זוהר הקדוש, זוהר הקדוש היינט, אה, beautiful. מ'גייט רעדן וועגן עבודות פון די קטורת, ס'האט זיך אנגעהויבן אין די פרשה האבן מיר געזען אז מזבח הקטורת, וואס איז געווען די קטורת? זאגט דער זוהר הקדוש אז די קטורת איז געווען א מורא'דיגע זאך, פארוואס? דאס דארף מען פארשטיין א קודם כל אזא זאך, אונז לעבן אין א וועלט וואס איז א גשמיות'דיגע לעבן, דאס מיינט צו זאגן אז יעדע זאך, כאטשיג ס'איז אלעס ליגט אין דעם א געטליכקייט, ווייל ס'ארבעט, יעדע זאך איז דא, ס'איז דא חי, דומם, צומח, אלעס איז דא, ווי מער level ס'איז, אלץ מער געטליכקייט ליגט אין דעם, אבער מיט דעם אלעם, אלעס ווערט translated into א גשמי, דאס איז א דבר הגשמי, איך קען שרייבן רוחניות'דיגע זאכן מיט דעם, אבער אפילו וואס איך שרייב איז א דבר הגשמי, ווערטער זענען גשמי. נאר דא אין די גשמי וועלט, גשמי איז physical, אין די physical וועלט איז דא מער spiritual. וואס איז spirit? Spirit איז א ווינט, יא, א רוח, רוחניות'דיג. רוחניות איז רוח. So ווינט, ווינט, קענסט עס נישט זען. Physical זאכן קען מען זען. רוח איז, א ווינט איז זייער א similar זאך צו רוחניות, ווייל ס'איז א זאך וואס עקזיסט דא, אבער דו קענסט נישט זען. ס'איז דא פול מיט מלאכים ארום מיך, מזיקים, און ס'איז דא וואס protect ן מיך, אלע זאכן זענען דא, איך ווייס עס נאר פון די ספרים, איך זע עס נישט, איך קען עס נישט זען, ווייל עס זענען רוחניות'דיגע זאכן. אזוי ווי ווינט קען איך נישט זען, אזוי ווי air קען איך נישט זען, אבער זיי exist ן דא. but רוח און air זענען די most, זענען נאך אין די גשמיות, but ס'איז א רוחניות'דיגע זאך פון די גשמיות. וואסערע זאך אין די גשמיות איז דא נאך א זאך וואס מ'קען נישט זען, אבער איך ווייס ס' exist דא נאר פון איין וועג, פון וואס? שמעקן. למשל, איך האב דא א בשמים אין front פון מיך, יא? קיינער זאגט מיך נישט, קיינער זאגט מיך נישט גארנישט דא. איך שטיי מיט פארמאכטע אויגן, און איינער זאגט מיך, אטעם אריין פון דיין נאז, און איך גיי. קען איך אים זאגן פונקטליך אז דא ליגט א בשמים פושקע אין front פון מיך, פארוואס? ווייל מיין נאז מאכט מודיע דורך א זאך וואס קיינער זעט נישט, בעצם ווען קיינער באדעקט, ווען איינער באדעקט דא דאס און זאגט מיך נישט וואס ליגט דא אינעווייניג, ער זאגט מיך plain, אזוי באהאלטענערהייט, ער זאגט מיך געב אזא, זעסט מיין דיין הענט? שמעק אריין יעצט. אה, איך וועל דיך גלייך קענען זאגן בשמים אן דעם וואס איך זע עס, פארוואס? because ס'איז מיך מודיע. דאס הייסט ריח. ריח קומט פון רוח. רויעך איז די זעלבע זאך. דאס זענען זאכן וואס זענען זענען אזוי ווי פייער איז אויך א זאך וואס ס'איז א physical זאך, but ס'איז די bridge פון physical to spiritual. so, די נשמה האט זייער ליב די מינע זאכן, וועגן דעם צינדט מען אן א לעכט פאר א פאר א נשמה, וועגן דעם איז דא ריח ניחוח, פארן אייבערשטער געבט מען א ריח ניחוח, דאס איז ריח איז א מורא'דיגע level וואס איז א bridge פון physical און spiritual. יעצט די קטורת איז האט אזא מין power און אזא מין energy אז ס'האט א סגולה קעגן שלעכטע זאכן און אוועקצוטרייבן שלעכטע זאכן, איז דא אזא זאך. אונז וועלן אריינגיין אינעווייניג אין די זוהר, אונז וועלן אביסל מסביר זיין נאך אינעווייניג. תא חזי קום און זע. so basically, אונז גיימיר מסביר זיין דא אינטערעסאנטע זאך אז וואס? אז די קטורת, די עבודת הקטורת פון די בית המקדש און די כהנים וואס האבן עס געטון, האט געהאט א כח צו מבטל זיין דינים קשים און שלעכטע זאכן און און bad energy עס קען אוועק טרייבן. זאגט די זוהר אז ס'איז נישט stuck נאר מיט דעמאלטס, די עבודה פון קטורת, ס'ליגט אין די ווערטער אזויפיל secrets אין דעם, וואס ווען מ'זאגט עס און מ'ליינט עס, איז אזוי ווי מ'האט ווען די קטורת דעמאלטס, און ס'האט די זעלבע אין א sense, נישט ממש די זעלבע, but די זעלבע מין energy, אז וועגן דעם אז ס'איז וויכטיג אז מ'זאל זאגן יעדן טאג די קטורת אויכעט, מיט דעם טרייבט מען אוועק די אלע negative energy, נאר ווען מ'ליינט עס אפילו, ווען מ'זאגט עס, ווען מ'קוקט אויף די ווערטער אפילו, האט עס שוין א גרויסן כח, און דאס גיימיר יעצט אריינקוקן דא און זען דא. תא חזי, קום און זע. מה כתיב, וואס שטייט? קח, דארט שטייט ביי משה רבינו מיט קורח, קח את המחתה, נעם דעם מחתה, און אזא א pan, ותן עליה אש, און לייג ארויף אויף דעם פייער, מעל המזבח, פון אויפן מזבח, ושים קטורת, לייג ארויף אויף דעם קטורת. מאי טעמא, וואס האט עס געהייסן לייגן קטורת? כי יצא הקצף לפני ה' החל הנגף, ווען עס איז ארויסגעגאנגען די צארן פונעם אייבערשטן האט זיך אנגעהויבן דער די pandemic, עס האט זיך אנגעהויבן א מארד, א מגיפה. און פאר משה רבינו האט מען מגלה געווען אין הימל, ווער האט אים מגלה געווען? ס'שטייט אינטערעסאנטע פלאץ אז וואס? די סמך מם האט מגלה געווען פאר פאר משה, זאלסטו וויסן, איך רעד דיך יעצט א קליינע secret, אז ווייסט וואס די זאך וואס די די סמך מם קען נישט פארנעמען ווען ס'איז דא א מגיפה איז קטורת, קטורת קומט ער קען נישט ווייטער deal ן מיט דעם, so במילא משה רבינו געזען דא וואס גייט פאר, דאס האט ער גלייך געהייסן, אה! לייג ארויף קטורת דארטן. דהא לית תבירי לההוא סטרא בר קטורת. אז קיינער קען נישט צוברעכן דעם סטרא יענע זייט, חוץ קטורת. קטורת האט א מורא'דיגע שטארקע כח אין דעם. דלית לך מילא חביבא קמי קודשא בריך הוא כקטורת. עס איז נישט נישט דא אזא זאך די גשמיות'דיגע זאך און די גשמיות'דיגע זאכן וואס אונז קען מען ברענגען אזוי באליבט פארן אייבערשטן אזוי ווי די קטורת. וקיימא לבטלה. און ס'איז אזוי שטארק אז ס'קען מבטל זיין חרשן וואס זענען כישוף זאכן, וועלכע scary demons מיט כישוף, און מילין בישין און שלעכטע זאכן מביתא פון אינעווייניג פון די הויז. ריחא, די רויעך, די רייך, די smell, ועשנא און די smoke און די עשן, די קטורת פון די קטורת, דעבדי בני אנשא וההיא עבדא ההיא מבטל. סיי, נישט נאר נישט נאר דארטן, נאר סיי ווען, ווען מענטשן מאכן קטורת, מאכן פון די פון וואס סתם מענטשן מאכן עס, מיט די עבודה זענען קענען זיי מבטל זיין, ווי הייסט עס נאר, די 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 negative energy, אפילו אז ס'איז דא היינט איז דא energy healers וואס זיי זענען busy צו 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 אוועק נעמען שלעכטע energy פון מענטשן, so נאכדעם וואס זיי ווילן cleanse ן דאס פלאץ נעמען זיי עפעס א brush פון sage אדער פון אנדערע מינע גראזן, זיי צינדן עס אן און זיי לאזן די רויעך ארום גיין, און מיט דעם cleanse ן זיי די energy. so ס'איז דא אזא זאך פון cleanse ן די energy, און especially ווען ס'איז געמאכט געווארן פון די פון די זאכן וואס איז געליגן אין די קטורת. כל שכן קטורת איז עס זיכער די קטורת פון די בית המקדש דורך די כהן, דאס האט געהאט די גרעסטע power, די גרעסטע energy. מילא דא, גזירה קיימא קיימא קודשא בריך הוא, די זאך האט דער אייבערשטער געמאכט אז וואס די כל מאן דאסתכל וקרא בכל יומא עובדא דפרשתא דקטורת, יעדער מענטש וואס קוקט אריין און ליינט יעדן טאג די פרשה פון קטורת, ישתזיב ווערט ער ניצול, ער קוקט אריין אין די קטורת און ער איז זיך מתבונן וואס שטייט דארטן, ישתזיב ווערט ער געניצול מכל מילין בישין פון אלע שלעכטע זאכן ווערטער וחרשין פון כישוף דעלמא וואס איז דא, יעדע שלעכטע זאך און יעדע כישוף וואס איז דא אויף די וועלט קען ער פון דעם אוועקגיין, און מכל פגעים בישין פון אלע פגעים רעים און הרהורי בישא פון שלעכטע מחשבות, negative thoughts, און מדינא בישא פון דין קשה, און אפילו וממאוסנא אפילו פון א מגיפה קען מען פון דעם אוועקגיין ראטעווען זיך. ולא יצא כל ההוא יומא, ער וועט נישט ווערן ניזוק יענע גאנצן טאג, דלא יכיל סטרא אחרא לשלטאה עליה, וואס די סטרא אחרא קען נישט שולט זיין אויף אים, ואיצטריך דיכוון ביה, און ער דארף קענען, ס'איז נישט סתם אזוי, סתם בלא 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 בלא, ער דארף קענען intentionalize ן און זאגן און אינזין האבן וואס ער זאגט דארטן. אמר רבי שמעון, רבי שמעון האט געזאגט אזוי, אי בני נשא, אויב מענטשן, הוו ידעי וואלטן געוואוסט, כמה עילאה, וואסערע, כמה עילאה, ווי הויעך דאס איז, אי עבדא דקטורת כמה קודשא בריך הוא, ווי הויעך די עבודה פון קטורת פון קודשא בריך הוא, הוה נטלי כל מילה ומילה מיניה, וואלט מען גענומען יעדעס ווארט פון די קטורת, סלקא ליה עטרה על רישיה ככתרא דדהבא. ווען א מענטש זעט א קרוין פון גאלד, ווערט ער אזוי excited און ער גייט און אפילו ער לייגט עס אוועק אין די אוצרות, העט ער זיך excited נעמען און עס ארויפלייגן אויפן קרוין אויפן קאפ, צו זיך קענען בארימען, wow, כ'האב א קרוין, ווער האט א קרוין? א קעניג האט א קרוין. און דאס איז אזוי valuable דאס, די קרוין דא, אז ער לייגט כ'לייג עס ארויף דא, ס'איז געמאכט פון גאלד. so די זעלבע זאך ווען דו קוקסט אריין, ווען דו זאלסט וויסן וואסערע precious gems, וואסערע אוצרות יעדע ווארט פון די קטורת איז, וואלסטו געכאפט יעדע ווארט פון די קטורת און ארויפגעלייגט אויפן קאפ אזוי ווי אזוי ווי א גאלדענע קרוין. און מאן דאשתדל ביה, און ווער ס'איז עוסק אין די זאכן, בעי לאסתכלא בעובדא דקטורת, דער דארף קענען אריינקוקן אין די מעשה קטורת און אריינגיין און intentionalize ן, internalize ן, ואי יכוון ביה בכל יומא, אויב ער וועט אינזין האבן מיט דעם יעדן טאג, אית ליה חולקא בהאי עלמא האט ער א חלק סיי אין די וועלט, ובעלמא דאתי סיי א חלק אין יענע וועלט, ואסתלק מאוסנא מיניה מעלמא, און ס'זאל זיך אוועקטוען פון אים די מגיפה פון אים, פון די וועלט און און פון פאר יעצט און פאר אייביג. וישתזיב מכל דינא דהאי עלמא, און ער וועט געראטעוועט ווערן פון אלע דינים פון די וועלט, מסטרין בישין, פון שלעכטע שלעכטע זייטן, און מדינא דגיהנום, און פון דין של גיהנום, און מדינא דמלכא אחרא, דאס מיינט צו זאגן נישט פון פון גיהנום און פון, נאר אפילו פון די וועלט ווען א מענטש ליידט פון א government וואס try ט נאר אים צו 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 לייגן אויסטיילן צרות, קען מען פון דעם אויך ווערן ניצול. בהאי קטורת, כד הוה סליק תננא בעמודא, מיט די קטורת, ווען ווען ס'איז ארויפגעגאנגען די רויעך, איז עס געווען אינטערעסאנט, בעמידה, נארמאל ווען smoke גייט ארויף, איז ס'גייט ארויף smoke, ס'פארט אהין ס'פארט אהער, דאס איז געווען אזוי ווי א אזוי ווי א טייטלבוים, ס'איז ארויפגעגאנגען אזוי, כתמרות עשן, די רויעך איז ארויפגעגאנגען כתמרות, תמרת, תמר, אזוי ווי א א טייטלבוים, תננא בעמידה, ס'איז ארויפגעגאנגען אזוי ווי א עמוד, אזוי ווי א זויל. כהנא הוה חמא עשבן דרזא, און ס'איז געווען אזוי מורא'דיג דאס, אזא מין מעמד, אז ס'איז ארויפגעגאנגען אויבן, און פלוצלינג האבן זיי געזען ווי עס קומט ארויס פון די רויעך אותיות. וועלכע אותיות איז געווען? די אותיות פון די הייליגע די אייבערשטער'ס נאמען איז געווארן געפארמט פון די smoke אויבן, וואס די כהן האט געקענט זען, כהנא הוה חמא, די כהן האט געקענט זען עשבן דרזא דשמא קדישא פרשאן באווירא, די אותיות פון די הייליגן סודות פונעם הייליגן באשעפער'ס נאמען, פון דאס מפורש, האט מען געקענט זען פליען אין די לופטן, וסלקא לעילא בהאי עמודא, עס איז ארויפגעגאנגען מיט די עמוד, מיט די זויל, ארויף אויבן, ולבתר קמי רתיכין קדישין, און נאכדעם זענען געקומען אזעלכע הייליגע vehicles אזוי ווי מען זאגט פון מחנות פון מלאכים, און זיי האבן אנגעהויבן ארומצורייטן אויבן, so עס איז ארויפגעגאנגען אויבן, און אויבן איז געגאנגען אזוי ווי א mushroom אזוי ווי ששש ארום, און אלע וואלקנס זענען ארומגעגאנגען מיט אזא מין ליבשאפט דארטן, סכן ליה מכל סיטין, זיי האבן זיך ארומגעדרייט פון אלע זייטן, עד דסלו בנהירו וחדוה, ווילאנג זיי זענען אלע ארויפגעגאנגען מיט אזא מין ליכטיגקייט און מיט אזא מין שמחה. אזוי ווי אורה ושמחה, און ס'האט משמח געווען די די רויעך, די מרכבות, די די energies וואס איז באשאפן געווארן דורך די קטורת, איז ארויף געגאנגען און ס'איז ארום געגאנגען און ס'האט משמח געווען די גאנצע וועלט ארום און ארום דארטן, אלע וועלטן דארטן, די אויבערשטע וועלטן פאר וועם ס'איז געדארפט משמח זיין, וקשר קשרין לעילא ותתא, עס האט געמאכט connections סיי אויבן אין הימל און סיי אונטן, וואס טייטש אז ס'איז ארויפגעגאנגען אויבן און ס'איז געגאנגען צו די צו די די source פון אלעם, ארויף צו די, וואס טייטש האבן מיר שוין גערעדט די וואך אז ס'איז דא פיר וועלטן יא? ס'איז דא עשיה ווי אונז זעמער אונז, און נאכדעם גייט עס ארויף צו עשיה, יצירה, בריאה, אצילות, ס'גייט ארויף ביז אצילות, און דארט אין אצילות איז דא א פלאץ וואס הייסט בינה, און ס'גייט ארויף ביז אויבן, און נאכדעם קומט עס צוריק אראפ אזוי, און ס'איז basically פארשפרייט איבעראל דורך אלע ספירות גייט עס ארום, און ס'פארשפרייט מורא'דיגע happy energy, ליחדה כולא, אלעס צו מייחד זיין. און ס'איז א אינטערעסאנטע זאך ווייל א קשר, און אונז האבן שוין גערעדט אסאך מאל אראמיש, א שין און א ט' איז זיך מתחלף, ש יא און א ט און, א שין און א ט. so וקשר קשרין איז אויך א וקטר קטורת, קטורת איז אויך א קשורת, א connection. וקשר קשרין לעילא ותתא ליחדה כולא אלעס צו connect ן און מאכן as one. והוקימנא מ'האט שוין דאס פעסטגעשטעלט, מ'האט שוין געלערנט אנדערעס. ודא מכפר, די קטורת האט א כח מכפר צו זיין על יצר הרע, סיי די יצר הרע ועל עבודה זרה סיי עבודה זרה, די אי סטרא אחרא וואס איז דאס איז די סטרא אחרא, והוקימנא דאס האט מען שוין אויכעט פעסטגעשטעלט. אז מ'רעדט שוין פון די אותיות, ס'איז דא א אינטערעסאנטע זאך, און מ'קען עס זען, אויף די חומה פון ירושלים, ווער עס קוקט גוט מיט די אויגן קען מען זען אז ס'האט ס'האט אזעלכע גראזעלעך וואס וואקסן ארויס דארט דורכאויס די דורות, וואקסן אויף אזעלכע דורות, און ס'האט געפארמט, און מ'קוקט עס אן, ס'האט געפארמט א יוד, א קיי, א וו, יוד היי וו, און די פערדע אות איז נאכנישט finish, ס'איז אזוי ווי א היי but ס'האלט זיך מיטן וואקסן, און ביום יהיה השם אחד ושמו אחד מ'וועט קענען זען וראו כל עמי הארץ, ס'איז א אינטערעסאנטע זאך, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס די שטייט על חומותיך ירושלים, כ'ווייס נישט פונקטליך וואס גייט פאר, אבער דארט על חומותיך קען מען זען דארטן די יוד קיי וו קיי, מ'קען עס זייער גרינג נאכקוקן, כ'מיין טאמער שימי טאמער זעסט עס ערגעץ קען עס ארויפלייגן לייג עס ארויף. okay, לאמיר אריינגיין, לאמיך מאכן א שנעלע בשמים יעצט די לכבוד די קטורת איז רייך, ברוך אתה ה' מלך העולם בורא מיני בשמים. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות תפילה פרק ב', זו הברכה שתיקנו מעין כל המצוות, די ברכה וואס מ'האט מתקן געווען, אז ס'טייטש מ'האט פריער גערעדט נעכטן, אז טאמער איינער האט נישט קען נישט דאווענען אלע שמונה עשרה אלע זאכן, זאל מען מאכן די ערשטע דריי פון די ערשטע דריי פון אבות און די לעצטע פון הודאה, און אינמיטן די אלע מצוות קען מען מאכן איין ברכה, וויאזוי הייסט עס? הבינני. די הבינני איז אז עס איז איין תפילה, but אין די תפילה האט עס אלע אלע ברכות וואס מען בעט געווענליך. למשל, זיך מיט זען דא, שטייט אזוי, הבינני ה' אלוקינו לדעת את דרכיך, וואס איז דאס הבינני? דאס איז אתה חונן, מען זאל קענען וויסן, לדעת דרכיך, ומול את לבבנו ליראתך, דאס איז השיבנו, לסלוח, דאס איז סלח לנו, היה לנו להיות גאולים, דאס איז גאולה, יא, גואל ישראל, רחקני ממכאוב, דאס איז רפאני, ודשנני ושכנני בנאות ארצך, זאלסט עס פעט מאכן און זאלסט מאכן רוען אין די וואוינונג פון דיין לאנד, דאס איז די ברכה פון ברך עלינו, און הפיצם מארבע קצוות, זאלסט עס צעשפרייטן פון אלע פיר עקן פון דער וועלט, דאס איז תקע בשופר, והטועים בדעתך ישפטו, און דאס דאס מענטשן זאלן וואס זענען וואס זענען פארבלאנדזשעט געווארן זאלן גע'משפט ווערן, דאס מיינט וועגן די ברכה פון השיבה שופטינו, ועל הרשעים תנוף ידך, דאס איז קעגן ולמלשינים, פאר די רשעים זאלסטו אויפהייבן דיין האנט זיי צו שטראפן, אמן, רעדט פון די רשעים די די ימח שמם די אנטיסעמיטן, וישמחו צדיקים בבנין עירך, די צדיקים זאלן זיך פרייען מיט דעם וואס אויפבויען די שטאט ירושלים, דאס איז קעגן די אלע צדיקים. ובתיקון היכלך, דאס איז קעגן די ברכה פון ירושלים, ובצמיחת קרן לדוד, קרן לדוד עבדך, ובעריכת נעלה בן ישי, בן ישי משיחך, דאס איז קעגן די ברכה פון את צמח דוד, טרם נקרא ואתה תענה, דאס איז קעגן די ברכה פון שמע קולנו, כדבר שנאמר וואס שטייט אין פסוק, והיה טרם יקראו ואני אענה, נאך פאר דו וועסט זיין רופן וועל איך שוין ענטפערן, עוד הם מדברים, נאך זיי האלטן מיטן רעדן ואני אשמע, און איך טו שוין הערן, כי אתה הוא. העונה בכל עת צרה, ווייל דו ביסט דער גאט וואס ענטפערט אין יעדע צייט וואס עס איז דא א צרה, פודה ומציל מכל צוקה, און לייזט אויס און ראטעוועט פון אלע צרות, ברוך אתה ה' שומע תפילה, געלויבט זאלסטו זיין באשעפער וואס הערט אויס די תפילות. So אזוי קען מען מאכן אלע שמונה עשרה, די גאנצע זאך, מיט איין תפילה מיט הביננו. במה דברים אמורים, ווען זאגט מען אז מען קען דאווענען די קורצע תפילה מיט הביננו, נאר ווען מען איז אזוי איז אזוי ענג מיט space מיט time, בימות החמה, ווען ס'איז אין די זומער טעג, אבל בימות הגשמים, אינו מתפלל הביננו, מוז דאווענען די קורצע תפילה, מפני שצריך לומר, שאלה בברכת השנים, מען דארף דאך זאגן ותן טל ומטר, אין די ברכה פון ברך עלינו, וכן במוצאי שבת ויום טוב אינו מתפלל הביננו זאל מען נישט דאווענען מתפלל, פארוואס ווייל מוצאי שבת און יום טוב דארף מען זאגן זאגט מען פארוואס מפני שצריך לומר הבדלה בחונן הדעת, מען דארף דאך זאגן אתה חוננתנו. זאגט די מוסר שערי קדושה חיים חיים ודל חלק ב' שער ד', אמר רבותינו ז"ל, רב כי הוה נפיל לדינא, רב, ווען ער פלעגט גיין פסק'נען דין תורה הוה אמר פלעגט ער אזוי זאגן, בראות נפשא לקטלא נפיק, מיט מיין אייגענע ווילן גיי איך ארויס צו געהארגעט ווערן, פארוואס? ווייל ער האט געוואוסט אז אז מען קען אנקומען צו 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 הערשאפט און גרויסהאלטונג ברענגט מען צו שטארבן פארן צייט, so ער האט געוואוסט אז דאס איז א sacrifice וואס ער טוט דא, ואמר רבותינו ז"ל, בני אם רבת לרעך, אויב מיין קינד אויב ביסט געווארן א ערב פאר דיין חבר, און שטייט דארט און ווייטער, רב הונא פסל ליה, רב הונא האט אויסגעשטארט די פסוק ממי שנתמנה פרנס על הציבור, ווער איז אויפגענומען געווארן צו זיין א פירער אויף די ציבור, ווערט responsible פאר זיי און ווערט געכאפט און באשטראפט זייערע עבירות, ווען ער איז נישט מוחל קעגן דעם מקצה ובשריי וואס שטייט נאכדעם, נקשת באמרי פיך נלכדת, נקשת ביסט געווארן געשטרויכלט באמרי פיך, מיט די רייד פון דיין מויל וואס האט גערעדט, נלכדת ביסט געווארן געפאנגען מיט די רייד פון דיין מויל, און דו האסט צוגעשטימט און אנגענומען אויף דיר דאס הערשאפט. עשה זאת אפוא בני והנצל. וועסט יעצט טון דאס וועסטו געראטעוועט ווערן, ואם לאו. עליו כתיב, אויף אים שטייט נואף איש וחסר לב, משחית נפשו. ואין מרחם עליו בגיהנום, מען האט נישט קיין רחמנות אויף אים אין גיהנום. אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער זאגט אני קדוש, אני חסיד, איך בין הייליג, איך בין א חסיד, אזוי דארף זיין, אויך זיין, אז נאר א ערליכע דיין מעג אננעמען א הערשאפט, אם יש בך כל המידות הללו, אויב דו האסט אין דעם אלע מידות, קבל עליך שררה, מעגסטו אננעמען דיך א הערשאפט, ואם לאו, אל תקבל. דוד המלך עליו השלום אמר, השם לא גבה לבי, באשעפער, דו ווייסט דאך אז מיין הארץ איז נישט גרויס געווארן אויך נאכדעם וואס איך האב באקומען דאס הערשאפט, נפשי כגמול עלי אמו, פארלאז מיך אויף דיר מיט א פולע מאס פארזיכערונג אזוי ווי א יונגע אזוי ווי א קינד וואס איז nurse פון א מאמע וואס פרעגט נישט ווען גייט מען עסן און ווי אזוי גיי איך באצאלן פאר די עסן, זיי ווייסן קלאר אז די מאמע גייט נעמען care, אזוי ווייסן מיר אונז אויך אז דער אייבערשטער נעמט care פון אונז יעדן טאג, אלע טעג, אונזער גאנצע לעבן. ברוך השם לעולם לעולם אמן ו. אמן. אה איי איי איי. שבת.